מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט ארומרעדן די היסטאריע פון exterminators. ס'הערט זיך אביסל א מאדנע שאלה, וואס האט עס בכלל מיט אונז? וואס קען מען שוין רעדן על פי הלכה וועגן דעם בכלל? וואס איז עס נוגע פאר אונז? דא מענטשן זייער דזשאב איז זיי exterminate ן אידישע שטיבער, וואס האט עס מיט אונז בכלל א שייכות? איז ארויסגענומען זייער אסאך אינטערעסאנטע חידושים, תילי תילים של הלכות אויף די נושא פון צער בעלי חיים, און די עיקר איז איבער מצער זיין א מענטש, פארוואס איז א מענטש אזוי הייקל און מען טשעפעט אים, וויאזוי קען מען זיך מיט אים איבערבעטן, פארוואס טוט א מענטש וויי ווען ער ווייסט נישט קיין וועג ארויס, ארום און ארום די גאנצע נושא. די ענין פון צער בעלי חיים באמת איז געפינט מען שוין אין ד' חלקי שולחן ערוך אין אורח חיים און יורה דעה און אבן עזר חושן משפט, ס'איז זייער א ברייטע שאלה. אנהייבן קודם מיט א שטיקל מעשה אריינצוגיין אביסל אין דעם ענין, מ'זאל פארשטיין וויאזוי אונז האבן אנגעקוקט צער בעלי חיים, און ר' רחל בער שרייבט אין מן המיצר שרייבט רחל בער, אז ער איז געווען אין נייטרא און מ'האט געכאפט אידן רחמנא לצלן מ'האט זיי געטראגן אויף די באנען, איז געווען אין די באן אויסגעשניטן אזעלכע קליינע פענסטערלעך מ'האט געקענט ארויסשרייען ווען מ'איז געווען אין באן. זאגט ער איז געווען א איד אין נייטרא וואס זיין ער געהייסן ר' אייזיק ראזענצווייג, איך זאג נאך די נאמען וואס עס שטייט דארט, וואס זיין דזשאב איז געווען זיין פרנסה איז געווען ער פלעגט אויפהאדעווען chickens, עופות. און רבי אייזיק ראזנבערג האט ארויסגעשריגן פון די פענסטער צו זיין חבר וואס האט געהייסן משה יהודה צילץ, אזוי שרייבט ער אינעם ספר, האט ער געשריגן ווען די באן האט אנגעהויבן צו פארן, וואס האט ער געשריגן? לאמיר טראכטן וואס א איד שרייט, בדרך כלל דארף מען טראכטן וועגן די ווייב, וועגן די קינדער, נישט דאס האט ער געשריגן, ער האט געשריגן פון משה יהודה שילץ, צער בעלי חיים דאורייתא, איך האב עופות ביי מיר אינדערהיים וואס האבן נאכנישט געטרינקען היינט, מ'דארף אריבערגיין געבן אוי וואסער פאר די עופות. זאגט מען וכו' פון דעם קען מען זען א פלא פון א איד, מען לייגט אים ארויף אויף א וואגן, די גרעסטע דאגה וואס ער האט איז צער בעלי חיים דאורייתא, וואס טוט מען מיט די פאר chickens וואס ער האט דארט, קענסט זיך פארשטעלן. יעצט די פסק וואס רבי אייזיק ראזענצווייג האט ארויסגעשריגן פון פענסטער אז צער בעלי חיים דאורייתא איז נישט אזא פשוט'ער פסק, ווייל מצד אחד געפינט מען טאקע די גמרא בבא מציעא, די גמרא מסכת חולין, א גאנצע שמועס צער בעלי חיים דאורייתא צו דרבנן, למעשה ווערט אויסגעפסקנט אין רוב פוסקים אונז זעמיר דאך גדולי, אונז קומען דאך פון גדולי אשכנז, די פסק פון די רמא אין סימן רע"ב אין חושן משפט, פני ישראל יוצאים ביד רמה, אז צער בעלי חיים דאורייתא, די ראש פסק'נט אזוי ווייט אפילו א שבת מעג מען טוען א מוקצה און מעג מען מבטל זיין כלים מהיכנו, עס פאלט אריין א בהמה אין א לאך מעג מען נעמען כלים אונטערצולייגן די בהמה, ווייל אונז נעמען אן צער בעלי חיים דאורייתא פסק שולחן ערוך הרב. נישט קיין שום ספק ביי אונז האט מען זיכער אנגענומען ווי דער איד האט געשריגן פון באן אז צער בעלי חיים דאורייתא. איז די שאלה וואס הייסט דאורייתא? נפקא מינה דאורייתא צו דרבנן? זעמיר עפעס חלילה ס'איז א נפקא מינה? א איד איז מחויב צו האלטן דרבנן פונקט ווי דאורייתא. נאר איינע פון די גרויסע חידושים פון זאגן צער בעלי חיים דאורייתא איז אז אונז האמיר א חיוב צו ראטעווען אונז האמיר א חיוב צו ראטעווען בהמות און חיות און חיים לאמיר עס אנרופן לעבעדיגע באשעפענישן אפילו ס'איז נישט אונזערס, אפילו ס'באלאנגט פאר א גוי, אפילו ס'איז פאר הפקר. זעסט א חיה האט א צער, פונקט דארפסטו העלפן א מענטש, להבדיל דארפסטו העלפן א חיה. ווי קומט אויס אידן זאלן העלפן חיות? אונז זעמיר יעצט מחיוב ארומצוגיין מיט flashlights און איבעראל אין יעדע בית מדרש ס'איז דא א שפין האט א געוועב, כאפט ער אריין בינען, דארף מען גיין יעצט באפרייען אלע בינען, עפענען אזא ספעציעלע חברה הצלה זיך אפגעבן מיט אלע קליינע ווערים וואס ווערן אויפגעגעסן דורך די פייגלעך. וויאזוי קען מען דאס אפשפילן? יעצט איז נישט פשוט, ווייל ס'דא א תשובה מהרי"ט צהלו, און די מהרי"ט צהלו איז געווען קודם האט ער געוואוינט אין צפת, נאכדעם איז ער געגאנגען קיין שדאר, געפארן קיין איסטאנבול, טערקיי, און דארט האט ער געהאט אסאך שווערע שאלות, צען צייטן אביסל נאך די בית יוסף. שרייבט ער אין מהרי"ט צהלו, חלק א' סימן רמ ד, שרייבט ער אזוי, אז מ'איז אנגעקומען, איינע פון די שאלות וואס מ'האט געפרעגט אין איסטאנבול איז געווען אזוי, איך זאג פשוט וואס עס שטייט, אז נישט וועט מען עס קיינער נישט קענען פארשטיין. אונז ווייס מיר א בין געט האניג אבער ס'איז א טעות ווייל ס'איז דא טויזענטער מינע קריכעדיגע וואס קוקן אויס ווי בינען. האניג געט נאר די honey bee, דאס איז א ספעציעלע מין בי, ס'קוקט אויס אנדערש ווי די וואס קומט אריין ביי אייך אין dining room פליט ארום מאכט נערוועז, דאס איז א wasp אדער א yellow jacket דאס איז א אנדערע בחינה. יעצט די בינען צווישן זיך האבן מערכות, די בינען וואס געבן האניג זענען זייער תמימות'דיגע קליינע בינען, נאכדעם איז דא די גרויסע שטעכעדיגע wasps, זיי געבן נישט קיין האניג אבער זיי דרייען זיך ארום אין די שטיבער זיי שטעכן. יעצט אסאך מאל איז דא די wasps דארפן עסן, שמעקן זיי אז ס'איז דא א beehive, ס'טייטש beehive מיין איך צו זאגן honey bees, זיי גייען אריין אין די honey beehive און זיי הייבן אן צו הרג'נען די האניג בינען אויפצועסן די האניג פאר זיך אליין. איז געווען א מעשה פון א איד ס'איז געווען א farmer ער האט געהאט האניג האניג bee farm ער האט אויפגעהאדעוועט האניג, און אינמיטן שבת קודש זעהט ער ווי ס'איז אריינגעקומען א גאנצע גרופע פון צירוס, און אריינגעגאנגען זיך אין די האני אין די honey beehive, און זיי הייבן אן אויפצועסן אלע honey bees, און די שאלה איז געווען, עכט באמת פאר דעם איד איז געווען די שאלה געלט, ווייל איינמאל מען עט אויפעסן אלע זיינע האניג בינען, און מ'עט הרג'נען די מלכה, איז פערטיג די גאנצע די גאנצע געשעפט איז פארטיג, עס איז נישטא קיין ס'נישט קיין פרנסה. אויף א פרנסה קען מען דאך גארנישט טון שבת, סאו די שאלה איז וואס קען מען דא טון? איז וואס טוט מען דא? פרעגט ער, האט ער געפרעגט דעם מהרי"ט צהלן. האט דער מהרי"ט צהלן אויפגעקומען מיט א חידוש נפלא וויאזוי מען קען נוצן א גוי אין שבת קודש, הערטס א חידוש, זאגט ער אזוי, ס'איז דא א מצוה פון פריקה טעינה, מען זעט למשל א חיה איז אנגעקוועטשט מיט פעקלעך, צער בעלי חיים דאורייתא אונז זענען מחויב אראפצונעמען די פעקלעך פון די בהמה און מאכן די בהמה זאל גיין גרינג. לאו דווקא זאגט ער א חמור, אפילו א בין אויך, אויב א בין איז אויף צרות איז דא א חיוב פאר אונז צו העלפן דעם בין. אונז האמיר דאך יעצט א בין וואס איז אויף צרות פון וועם? פון דעם פון די wasp, פון די רופט עס אן און מ'רופט עס אן אין אראביש די דביר רופט מען עס אן, די אראבישע בי ד וויל אים אויפעסן, קומט דאך אויס אז איינמאל ער וויל אים אויפעסן איז דא א שאלה דא פון פריקה טעינה, און פריקה טעינה איז א דאורייתא, מעג מען מעג מען על פי הלכה נעמען א גוי, א איסור דרבנן שבת מעג מען טוהן פאר צער בעלי חיים, והא ראיה אז אלע דורות ווען א איד האט געהאט א קי שבת קודש אלע אונזערע זיידעס פלעגן מעלקן די מילך דורך א גוי אין שבת, ווייל ס'איז צער פאר א בהמה נישט צו האבן געמאלקן, זעט מען דאך פון דעם אז איסור דרבנן מעג מען טון, זאל מען ברענגען יעצט אין שבת קודש א גוי זאל שפריצן רויעך אין די beehive, וואס די רויעך האט פארטריבן די חברה, אזוי האט מען געהארגעט די חברה. שוין. זאגט מען א דבר פשוט עד מאוד צער בעלי חיים דאורייתא מיינט אונז האמער א חיוב אונז האמער א היתר מחלל שבת זיין איסור דרבנן אז די גרויסע בין זאל נישט אויפעסן די קליינע בין, עד היכן הדברים מגיעים אזוי ווייט גייט עס. נישט מער ווי דעם, דא א תשובה אין סארער'ס תשובה, דא א תשובה, איך זאג פשוט פאר אינטערעסאנטקייט, צוקומען אויף, דא א תשובה אין סארער'ס תשובה איז דא פון ערלויער רב, ער שרייבט, ס'איז מיר א דבר פשוט, קודם שרייבט ער אז אויב א מענטש זעט ווי א קאץ לויפט נאך א chicken אדער א עוף, האט דער קאץ א דין פון א רודף, הערטס א דין, האט א דין פון א רודף, און דער מענטש איז מחיוב זיך אריינצומישן צו צעטיילן די צוויי חיות זאלן נישט אויפעסן איינס צום צווייטן, א מורא'דיגע חידוש פון ערלויער רב, געטס א קוק נאך נאך אזעלכע חיות, דער איי ס'איז די טבע פון דעם חיה, ס'איז נישט אז די קאץ איז שלעכט, ס'איז א אינסטינקט, אזוי איז ער באשאפן געווארן זאל אויפעסן א chicken, שטעלט זיך פאר א איד גייט אריין אין די jungle ער זעט ווי א לייב לויפט נאך א הערש, נע נע נע, דארף מאכן סדר דא, די די לייב האט נישט וואס צו עסן די הערש, נו וואס דען וואס ער זאל עסן, איז דאך אזוי באשאפן געווארן די לייב זאל אויפעסן די, ס'איז א חלק פון, די ניין זאגט ער, ורחמן על כל מעשיו, דו זעסט ווי א חי עסט אויף א צווייטן, ביסטו מחיוב זיך אריינצושטעלן און זען דאס זאל נישט פאסירן, ס'איז א פלא פון א פסק, ווייל אונז האמיר נישט געזען אונזערע רעבעס זאלן ארום גיין מיט בעזעם שטעקענעס און צעטיילן חיות און שלאגן זיך אויפן גאס, אונז האבן דאס נישט געזען, אויב ס'איז צער בעלי חיים דאורייתא, איז א מורא'דיגע קשיא וואס דא גייט פאר, אונז מוזן שוין דארף אביסל פארשטיין וואס טאקע האבן מיר דאס נישט געזען און פארוואס שרייבן זיי אזוי און וואס מיינט דאס אביסל טיפער. לאמיר אנהייבן קודם ווי די מקור בכלל פון צער בעלי חיים, די מקור קוקט אויס אין די גמרא קוקט אויס די מקור איז פריקה טעינה, מ'זעט א בהמה האט צער דארף מען אראפנעמען פון די בהמה, למעשה קוקט מען אריין אין מורה נבוכים פון רמב ם ספר חסידים פון גדולי אשכנז פון רבי יהודה החסיד, שרייבן אלע די מקור פון צער בעלי חיים דאורייתא איז די וואכעדיגע סדרה. זעהן מיר דא קומט א בלעם ער וויל שעלטן אידן און אלע די אייזל שלאגט דעם אייזל, קומט אראפ א מלאך, און דער מלאך דארף יעצט לכאורה האבן א זאק מיט טענות אויף דעם בלעם, אנשטאט ער זאל נעמען דער עיקר טענה ווייל די עיקר טענה איז גייסטו שעלטן אידן, איז די גאנצע אנדערע טענה, טענה איז על מה הכית את אתונך, פארוואס האסטו געשלאגן דיין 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 אייזל? א מורא'דיגע קשיא. זעט מען פון דעם אז די מלאך קומט אראפ רעדן פון שלאגן אן אייזל, זעט מען אז שלאגן אן אייזל איז אן איסור, פון דעם זעט מען צער בעלי חיים דאורייתא אז מען טאר נישט שלאגן א חי. אזוי אזוי קוקט אויס פון מורה נבוכים פון ספר חסידים. יעצט פאר אונז איז טאקע שווער די שאלה, כ'מיין פארוואס טאקע די מלאך קומט אראפ און ער דארף געבן א פסק פאר דעם בלעם, דעם בלעם האט מען געדארפט געבן אזא פסק, גיי שעלטן אידן, וואס איז די באשעפער וויל נישט, מען האט געטראפן קיין בעסערע עבירה, מען האט אים געכאפט, געשלאגן א געשעפט האבן מיטן אייזל, יא געשלאגן, אפילו עס איז אן עוולה, וואס איז די גרויסע זאך מיטן אייזל? די ספורנו איז זייער שיין מסביר, די ספורנו זאגט אזוי, די מלאך האט געוואלט געבן א message פאר בלעם מאכן א קל וחומר, מה דאך שלאגן א אייזל איז א עוולה פון צער בעלי חיים דאורייתא, און ס'איז אן אייזל. קל וחומר שלאגן א מענטש. אויב שלאגן איין מענטש איז א קל וחומר, קל וחומר בנו של קל וחומר שלאגן א איד. קל וחומר בן בנו של קל וחומר שלאגן א אומה שלימה פון גאנץ כלל ישראל, דאך אוודאי און אוודאי אז דאס איז א מורא'דיגע עוולה. פאר דעם האט ער געכאפט פשוט דעם אייזל, אבער ער האט נישט געמיינט דווקא דעם אייזל, ער האט געוואלט אז פון די אייזל זאל ער זיך ארויסלערנען און מאכן א קל וחומר אויף אלע אנדערע זאכן, אבער פון דא קוקט אויס פון די ראשונים האבן זיי ארויסגענומען דעם ענין פון צער בעלי חיים דאורייתא. און מען זעט טאקע ביי אונזערע צדיקים אונזערע רעבעס זעט מען טאקע מלבים פארשידענע אנדערע. זעט מען טאקע אין מלבים אנדערע ספרים אויכעט אז דאס איז געווען די סימן פארוואס רבקה האט געזאגט. פארוואס איך ווייס נישט מ'קען עפעס טון דערוועגן פשוט שאקלט זיך מאכט נישט וואס? קראץ פשוט. על כל פנים, דאס איז געווען די סימן פארוואס וואס אליעזר האט געזאגט אז ער וויל זען צו רבקה וועט אויך זאגן גם גמליך אשקה. האט ער געבעטן פונקט די סימן. די חילוק צווישן א איד און א גוי איז די צער בעלי חיים. אז ער האט געוואלט זען צו רבקה האט א ווארעמקייט צו אנדערע באשעפעניש. כדי מדרש שרייבט אויך אזוי מדרש. פאר דעם איז געווען דוד המלך איז געווען א פאסטוך, מיט יעקב איז געווען א פאסטוך, כדי אלעס צו ווייזן בדוק בדוד ווי זיי זענען זיך אפגעגעבן מיט חיות, דאס וועט זאגן וואס זיי זענען. ווייל ס'ווייזט די אכזריות פון די מענטש. יעצט על כל פנים, וויאזוי עס זאל נאר זיין, די פרי מגדים איז מסופק אין דעם פארוואס מ'טרעפט עס נישט אזא איין פון תרי"ג מצוות אין די תורה. דער בטשוטשער זאגט עס יא פון די אז דאס איז די מצוה פון פריקה טולאה, עס טוט זיך א געטועכץ אויף דעם. אבער דא קומט אריין די עיקר שאנד אויסשמועסן יעצט הייבט מען אריין צו קיין ענין פון extermination. פריער געשמועסט מ'דארף נאכלויפן בינען מיט קעט מיט קעץ מיט די אלע זאכן וואס גייט דא פאר? איז אזוי, ווערט שווער די ערשטע שאלה, איז דא א איסור צער בעלי חיים אויף יעדע מין באשעפעניש אין די וועלט צו דווקא נאר ספעציפישע באשעפענישן? יעצט האט מען פריער געהערט קלאר פונעם מהרי"ט צה"ל אז אפילו בינען קען מען אויך זאגן דארף מען אויך אבאכט געבן אויפן בין, מען דארף זיך אננעמען פאר אים. אבער נישט אזוי זאגט די יעבץ. ס'דא צוויי תשובות אין יעבץ, איינס אין חלק א' סימן י"ז און איינס אין סימן קי"י. מ'וועט אויסשמועסן די יעבץ מורא'דיג קלאר בסייעתא דשמיא, ס'איז א מורא'דיגע אור אין די סוגיא. די יעבץ זאגט אזוי, צער בעלי חיים קען מען זאגן, זאגט מען נאר דווקא פאר די מיני באשעפענישן וואס זענען בני תרבות, זיי וואוינען צווישן מענטשן. נאך א זאך איז בני מלאכה, די מענטש קען עפעס האבן פון זיי, זיי ארבעטן פאר די מענטש. ער האט כמה וכמה ראיות אין שס, עס איז נישט די צייט אריינצוגיין דערין, אבער פליגן, מייזן, ראטן, די אלע חברה, לייבן, בערן, וואס א מענטש האט גארנישט פון זיי, און זיי דינען נישט די מענטש אינעווענדיג אין זיין הויז, ביי דעם בכלל נישט דא קיין ענין פון צער בעלי חיים. זאגט ער, פליגן, הרג'נען פליגן, זאגט ער זיכער נישט קיין שאלה, ס'איז קיין שום איסור נישט. און ער זאגט פיר סיבות, זאגט ער, קודם כל, פליגן קען א מענטש גארנישט פון פליגן, א מענטש פליגן קען נישט ארבעטן פאר קיין מענטש, דאס איז פשוט. צווייטע זאך זאגט ער, א פליג קען אריינגיין ביי דיר אין דיין עסן, ס'איז א פראבלעם פון פון תולעים, און אז ס'איז א פראבלעם פון תולעים איז דאך א שאלה על פי הלכה איז זיכער אז ס'איז א צורך פאר א מענטש קער צו נעמען אז ביי זיך אין זיין הויז זאל נישט זיין קיין פליגן. נאך א זאך זאגט ער, mosquitoes ברענגען גרויסע סכנות, ס'ברענגט געלע פיבער, די גמרא זאגט הוי זהיר בזבובי בעלי רסן, קומט אויס אז ס'איז א סכנה, ס'איז א סכנה נישט וואס צו רעדן אז ס'איז זיכער א זאך וואס מ'דארף קער נעמען פון דעם. די נאך א זאך איז, פליגן מאכן צער. יעדע מאל א מענטש האט צער פון א חיה, נישטא קיין איסור צער בעלי חיים, וואס בין איך עפעס מער ווי דיר, דו פייניגסט דיך, איך לאז מיך נישט פייניגן. זאגט ער פארדעם, פליגן איז עפעס וואס געבן, מאכן נערוועז א מענטש, האט תשובת רדב"ז, רדב"ז זאגט חול המועד, וויאזוי מעג מען הרג'ענען א פליג, זאגט דער רדב"ז, ער ברענגט נישט די רדב"ז, איך שמועס ארויס, רדב"ז פרעגט א קשיא, וויאזוי מעג מען הרג'ענען א פליג חול המועד, זאגט דער רדב"ז, ווייל א פליג קען מען נישט אוועק טרייבן, ווייל יעדער ווייסט מען טרייבט אוועק א פליג, דויערט צוויי דריי סעקונדעס עס ווערט נאכאמאל זזזז נאכאמאל. די איינציגסטע וועג איז נאר אז מען פערטיגט אים, זאגט ער פארדעם, מען ווערט נישט פטור פון אים, ווען מען טרייבט אוועק קומט ער צוריק, פארדעם אז ס'איז א גרויסע צער גדול נישט קיין שום שאלה מען מעג הרג'נען פליגן, mosquitoes די אלע מעג מען הרג'נען. איי קעץ, מעג מען הרג'נען א קאץ? פרעגט די שמועס אויס תשובות תשובות יעבץ, זאגט די יעבץ, וויבאלד א חתול ארבעט פאר א מענטש און זיין דזשאב איז אויפצועסן די מייז, קומט אויס אז ער איז בני מלאכה, ער ארבעט פאר דיר, חידוש, און די חידושים גייען ווערן מער און מער. וואס איז מיט א הונט? א הונט איז אויך א בני מלאכה, ווייל אויב א מענטש האט א הונט האט ער א שומר זאל גנבים זאלן נישט קומען ביינאכט, קומט דאך אויס אז דער הונט איז א ארבעט פאר אים. אהא, און וואס איז מיט קאטשקעס? מיט פייגלעך? דאך נישט קיין בני מלאכה. תוס' יא, די גמרא זאגט א מענטש קען מאכן דש מיט אווזים, ווייל אווזים האבן זייער ברייטע פיס, און זיי קענען ארויפטרעטן, אזוי זעט מען אז קאטשקעס קענען אויך ארבעטן פאר א מענטש, די חידוש, דא קומט די באמבע חידוש, זאגט ער וואס איז מיט פיש, וואס איז מיט פיש, מעג מען, אפשר מעג מען מצער זיין א פיש אין א פיש tank, ווייל איינער בני מלאכה, מען האט גארנישט פון די מענטש, זאגט ער ניין, פישן קענען דרייוון א וואגן, די גמרא פארציילט, יא יא, גמרא פארציילט אז איינער גענומען א ריזיגער פיש, האט צוגעבינדן א שטריק צו די פיש א גארטל און געלייגט א וואגן און איז געפארן א גאנצע טייך, זעט מען א פיש קען דרייוון א וואגן פון א מענטש, ממילא איז עס יא בני מלאכה, ממילא קען מען פיש אויך נישט מצער זיין. שוין בקיצור ביי יעדע חיה האט געטראפן עפעס א וועג פארוואס ער איז יא בני מלאכה. אבער אויף אבער אויף אבער אויף די אלע אנדערע זאכן דאס טרעפט ער נישט קיין מקור. פארוואס איז געטראפן בני מלאכה? ווייל די גאנצע יסוד באמת פון צער בעלי חיים איז דאך באמת פון פריקה וטעינה. און פריקה וטעינה טייטשט דאך אז איך האב א בהמה וואס ארבעט פאר מיר און די בהמה ברעכט אונטער דארף איך העלפן. די תורה נאר מגלה ווען די בהמה ארבעט פאר מיך, אבער א חיה וואס איז נישט ארבעט נישט פאר מיר, אזא חיה דארף איך נישט קוקן און דארף נישט קערן וועגן דעם חיה. ער פלאנט זיך אן מיט איין גמרא, די גמרא זאגט אז אין בבא מציעא דף פ ה זאגט די גמרא, רבי האט געהאט זייער אסאך יסורים, וואס האט ער געהאט יסורים? ציילט די גמרא צו, די גמרא מ'באלד אויסשמועסן די גמרא איז א פלא פאר זיך, די גמרא פארציילט אז ס'איז געקומען דארטן צו אים א אייגל, ער האט זיך געבעטן, ער האט זיך, ער וויל נישט ווערן גע'שחט'ן, האט אים רבי אוועק געשיקט, רבי האט געזאגט זיל, לכך נוצרת, ביסטו באשאפן געווארן, דער רבי באקומען מורא'דיגע יסורים פאר יארן לאנג, ביז איין טאג איז געווען ביי זיך אינדערהיים קליינע קעצעלעך, אזעלכע מייזעלעך, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די חברה זענען געווען, עפעס אזעלכע מיני חולדות, און דער און דער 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 דינסט האט געוואלט אויס ארויסקערן די מייזן פון די היים האט זיך אנגערופן רבי ורחם על כל מעשיו טשעפע נישט די מייזן זאלן בלייבן מיט א גליק מיט די היים די יסורים אוועקגעגאנגען פרעגט די יעבץ וואס וויל אים אויסצוקערן די חברה זענען דאך נישט קיין איינער בני מלאכה הם און די יעבץ האט געהאט מוז מען זאגן אז די גמרא איז עפעס א העכערע זאך ווייל מען זעט דאך די גאנצע זאך פון זיל פון זיל וואס איז די עוולה פון רבי בכלל צו הייסן גיין שעכטן א בהמה די גאנצע גמרא איז מידת חסידות. פארשטייען מיר נישט זאכן פון צדיקים, עס איז נישט קיין מעשה כפשוטו. על פי הלכה פשוט, איז פשוט על פי הלכה נישט קיין שום פראבלעם, מייזן ראטן נישט דא קיין שום איסור צער בעלי חיים, מעג זיי הרג'נען, עס איז נישט דא קיין שום איסור. רבי איז עפעס א העכערע מעשה, זאגט ער, איי בכלל וואס פשט פון די רבי איז מחדש, אז די כרך מוז מען זאגן אז די בהמה איז עפעס א גרויסער גלגול זאגט ער, קיצור ס'איז א העכערע זאך, ס'איז נישט פאר אונז אויסצוהערן די הלכה למעשה. אזוי דרייט זיך ארויס די יעבץ פון די שטיקל פון די מעשה פון די גמרא, יעצט פלאנטערט זיך אן די יעבץ מיט נאך א שאלה, פלאנטערט זיך אן אז אין שער גלגולים שטייט פון ארי הקדוש, אז ארי הקדוש האט געזאגט אז עס איז טוב פאר א מענטש, ספעציעל אויב ער קומט פון שורש קין, דאס איז א שמועס פאר זיך וויאזוי מען קען וויסן וואו פון וואו מען קומט, אויב משורש קין וואס קין האט דאך עובר געווען פון הרג'ענען דעם הבל, איז דא א תיקון מען זאל קיינמאל נישט הרג'ענען קיין חיה, אפילו א פליג א כינה זאל מען נישט הרג'ענען, דער ארי הקדוש פון זיך אליין האט קיינמאל נישט געהארגעט קיין שום באשעפעניש אויף דער וועלט, אפילו עס איז געקראכן פון א באג, גארנישט, נישט געהארגעט, נישט געוואלט עובר זיין אויף די, קענט מען זיך פון דעם אז ער פון צער בעלי חיים, והראיה דער ארי הקדוש האט נישט געוואלט הרג'ענען קיין חיות. זאגט אים די יעבץ די זעלבע זאך, משום גלגול נגעו ביה, ער מיינט צו זאגן אז זיכער דא גרויסע גלגולים געווען אין די אלע באגס וואס זענען גייט ארום די ארי הקדוש, איז נישט קיין פשוטע זאך, גרויסע תיקונים, אבער סתם פאר א מענטש, די רגע די חיה איז נישט קיין בני מלאכה, בני תרבות, איז פארטיג, נישטא קיין שום איסור פון פון צער בעלי חיים און פארטיג. יעצט אפילו מ'וועט וועלן זאגן אז אלע חיות, לאמיר זאגן באגס מיט מיט אלע מיני קריכעדיגס אין די שטיבער, נישטא קיין איסור פון צער בעלי חיים, מ'טוט אויסשמועסן די חידוש אין די יעבץ אז עס איז נישט קיין בני מלאכה, איז כולי עלמא מודה אזוי קוקט עפעס אויס אז א spider האט זיכער נישט קיין צער בעלי חיים, דער שפין ער איז עפעס א ראיה דא, אין דרכי חיים ושלום שטייט אז די מונקאטשער רב יעדע מאל ער האט געזען א spider האט זיך אליין מטריח געווען ארויפגעקראכן אויף א בענקל מיט א לעכט און פארברענט און געהארגעט די spider בידיים, איינמאל איז ער נאכגעלאפן שרייבט זיין גבאי א spider ביז ער האט געמוזט אויסטון זיין שיך און האקן דעם spider מיט זיין שיך און ער האט געזאגט דעמאלטס על אדום אשליך נעלי. על פי קבלה איז דער spider עפעס א געפערליכער זאך, בטח אז יעדע ערב שבת נישט בר הייטב און אראפנעמען די שפין געוועבס, דער שפין ער איז דמו ער איז דמו הפקר ממילא ער האט בכלל נישט קיין שאלה וואס מען דארף טון מיט אים, זעט זיך אויס אז ער איז א געפערליכער קליפה, מונקאטשער רב שרייבט אז איינמאל האט ער האט ער געהארגעט א שפין, און אזוי האט ער אין בית הכסא געהארגעט א שפין, אזוי שרייבט ער, און די הלכה אין שולחן ערוך איז אז א bug וואס ליגט אין vegetable וואס ליגט אין עסן מער ווי י"ב חודש מעג מען עסן ווייל נאך זעקס חדשים שטארבט ער, נאך זעקס חדשים ווערט ער כאילו עפרא, מען זעט גארנישט, איך האב געזען א spider וואס מען הרג'עט און מען לאזט אים אויפן וואנט טויט, בלייבט זיין פיס און זיין קערפער פאר גאנצעטע יארן גאנץ, ס'ווערט נישט צענומען, ס'ווערט נישט צעגאנגען. און פשט זאגט מונקאטשער רב אז מען זעט פון דעם די טומאה וואס ליגט אין דעם שפין אז ער ווערט נישט נפסד, ס'איז עפעס אזא מין קליפה. געהעריגע bugs איז תלוי שוין אין די שאלה מ'האט פריער געשמועסט פון די חידוש פונעם יעבץ צו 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 דאס איז אנדערש צו נישט. יעצט דא אויסגעשמועסט פשוט די ערשטע היתר איז די איד קאלט אן exterminator איך וויל קערן פון מיין מייזן פון מיינע ראטן פון מיינע פליגן פון מיין די ערשטע תירוץ איז יעבץ די אלע זאכן וואס זענען נישט טוהן נישט קיין טובה פאר קיין מענטש האט מען נישט קיין שום חיוב אויף זיי און פארטיג אויב נעמט מען אן דעם יעבץ אבער נאך דא נאך א שטיקל היתר. נעקסטע היתר וואס איז דא איז א חידוש נפלא פון נודע ביהודה ס'איז אנדערש ווי מ'טראכט אבער אונז זעמיר אזוי אויפגעוואקסן ס'איז דא א סיפור דא איינער פרעגט איינער זאגט פאר מרן פאר חזון איש אז ער זעהט אויפן floor דא א פליג וואס וואס טאנצט אזוי האלט אינמיטן שטארבן אזא פליג וואס איז מפרפר, יעצט האבן מיר דאך א מצוה פון פריקה טעינה, און מ'דארף דאך העלפן דעם פליג, מ'האט פריער געשמועסט אויפן תשובת מהרי"ץ דארף מען דאך העלפן אפילו א בין אויך, וויאזוי העלפט מען א פליג וואס איז מ'רופן הצלה וואס זאל מען טון? האט זיך אנגערופן די חזון איש, טרעט אים אן, הרג'ע אים! וואס הייסט הרג'ע אים? הרג'ן איז עפעס בעסער? דאך שוין טויט! איז דא א חידוש נפלא פון נודע ביהודה מ'וועט יעצט אויסשמועסן, אז ס'איז נישט דא קיין איסור צער בעלי חיים צו הרג'נען א חיה, נאר מצער צו זיין א חיה. הרג'נען האט א ראיה פון א גמרא מסכת חולין דף ז', ס'איז אריכות הדברים ווי ער נעמט עס פונקטליך ארויס פון, אבער די שפיץ איז פון נודע ביהודה, זאגט עס איבער זיין תשובות דריי מאל, אין תנינא יורה דעה סימן י' און י"ג און נאך אנדערע מאל אין כמדורה קמא. ס'איז א גרויסע פלא, כמה וכמה ראיות אויף דעם, אז הרג'נען בעצם איז נישט קיין צער, די צער אין צער בעלי חיים דאורייתא איז מ'רופט עס אן צער. הרג'ענען איז איין רגע און פארטיג. יעצט למעשה איז נישט אזוי פשוט די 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 זאך, זיך אסאך אסאך געטון דערויף, אסאך פון אונזערע זיידעס פלעגן פאר פרנסה פלעגן זיי מאכן פעל, פלעגן זיי פארקויפן פעל. פעל ארבעט אז די בעסטע פלאץ פון די פעל איז די פלאץ ווי די האלז די מקום השחיטה איז, ווייל ווען מ'שלעפט, איך האב נישט דא קיין מסביר צו זיין אבער ווען מ'שלעפט, ווען מ'נעמט אפ פעל פון א בהמה שלעפט מען עס אראפ ווי א זאקן, די פארקערטע וועג. יעצט ווען מען הייבט אן צו שלעפן די זאך פון די פארקערטע זייט, אויב איז געשאכטן די מיטן די די הויט איז אינמיטן געשניטן, די שטיקל וואס קומט אראפ איז נישט שיין, ס'איז דא א גרויסע שניט אינדערמיטן, און אז דא א שניט אינדערמיטן קען מען נישט מאכן קיין שיינע מאנטל, ווייל קיינער וויל נישט האבן א fur coat וואס אינמיטן איז דא צוגעפעטשט, so מ'דארף האבן א גרויסע שטיקל fur, so אויב שניידט מען, מען שעכט די בהמה, ווערט די fur סאך ווייניגער ווערט, מען וויל האבן א גאנצע שטיקל. ממילא איז דא א תשובת בית יעקב אסאך אסאך פוסקים געטוען די שאלה בימים ההם, און זיי האבן געהאט די שאלה, די איינציגסטע וועג צו קענען האבן פרנסה פון פעל. איז געווען הרג'נען די בהמה אן שחיטה. כ'ווייס נישט פונקטליך וויאזוי, צו מ'האט עס געשאסן, כ'ווייס נישט פונקטליך וויאזוי מ'האט עס געהארגעט, איז געווען די שאלה וואס איז מיט צער בעלי חיים? אונז אלע ווייסט מען דאך די טעם פון שחיטה איז אז פאר שחיטה דארף זיין מיט א סכין אן קיין פגום שטייט אין חינוך, די בהמה זאל נישט האבן קיין צער. זאגט דער בית יעקב אין די תשובות אז אויב מ'וועט אננעמען אז הריגה איז נישט קיין צער בעלי חיים נאר מצער זיין, פאר דעם הנח לישראל וואס די פרנסה פון אונזערע זיידעס איז געווען צו הרג'נען די בהמות און נישט זיי שעכטן, וויבאלד הרג'נען איז נישט קיין צער נאר דווקא יענעם לאזן זיצן אין די צער. מצד השני, די מהרשם איז זייער דערקעגן, מהרשם האט א לאנגע תשובה, וועגן באלד רעדן פון דעם, וועגן לייגן poison אין פעלדער און באלד אויסשמועסן פון דעם וואס ער האלט פונקט פארקערט, אבער ס'איז נאך עפעס אזא מין היתר וואס איז דא, אז הרג'נען איז נישט קיין צער, נאר מצער זיין, סאו האבן שוין צוויי היתרים צו רופן דעם exterminator לכאורה, איינס איז ווייל זיי מייזן נישט קיין צער בעלי חיים, און צווייטן היתר האבן מיר אויסגעשמועסט ווייל ווייל ס'איז נישט קיין, הרג'נען איז נישט קיין צער, אויב הרג'נען איז נישט קיין צער וואס איז מיט די פליגן קלעבערס? וואס איז מיט מייז traps וואס האבן קלעבערס? מ'וועט אויסשמועסן שפעטער בסייעתא דשמיא לויט די היסטאריע פון די פון די וואס עס האט זיך developed. על כל פנים. נאכדעם נאך איין דריטע היתר נאכן אריינגיין אין די מציאות הדברים נאך איין דריטע היתר איז דא. די תרומת הדשן איז מחדש א חידוש נפלא אין אבן העזר סימן ה'. איז מחדש די תרומת הדשן אז די גאנצע איסור פון צער בעלי חיים איז דווקא נאר ווען א מענטש הרג'עט א חיה פאר גארנישט. אויב דער מענטש האט א צורך פון דעם, איז נישטא קיין איסור צער בעלי חיים. א דוגמא, היינט ווייסט מען זייער אסאך גרויסע דאקטוירים און professionals טוען טרייען מעדעצינען אויף ראטן, אויף מייזן, אויף monkeys, די אלע פאר פאר א מעדעצין קומט ארויס נעמט מען חיות און אויף זיי טוט מען עס אויספרובירן. איז דא א תשובה שבות יעקב, פון רבי יעקב פון רבי יעקב ריישער פון מעץ פון 350 יאר צוריק, תשובת חלקת יעקב, אלע זענען דן צו אידישע דאקטוירים מעגן טרייען זאכן אויף monkeys. צער בעלי חיים ווייל מען טרייט נישט סתם מאכן, מען מאכט דעם monkey קראנק און דאן היילט מען אים אויס, קענסט זיך פארשטעלן וואס די חברה גייען דורך, על כל פנים שרייבן זיי אלע אין צמח תרומת הדשן אין סימן ה' אין אבן העזר אז יעדע מאל ס'איז דא א צורך פאר די מענטש איז עס מותר צער בעלי חיים, פארוואס טאקע? לכאורה איז דאך א איסור, וואס איז א נפקא מינה צורך צו נישט צורך, לערנט תרומת הדשן זייער קלאר, צער בעלי חיים טייטש מען טאר נישט פייניגן א חיה. טאר נישט זיין קיין אכזר. אבער דא בכלל נישט די מטרה צו זיין אן אכזר, דא די מטרה צו העלפן א צווייטן. איז כולי עלמא מודה א מענטש איז חשוב'ער ווי א בהמה, איז לית מאן דפליג. ווייל אויב האלט מען א בהמה פונקט ווי דער מענטש, קוקט מען דאך אויס מיט אויסהיטן נאצי דייטשלאנד, מ'האט נישט געלאזט קיין גזירת השחיטה, און די אלע אנדערע מקומות וואס מ'האט צו מקפיד געווען מיט צער בעלי חיים ווי מ'איז אלס אנגעקומען. דאס איז כולי עלמא מודה א מענטש איז העכער. ווען דו ווילסט גיין פייניגן א חיה, דאס איז אן איסור, אבער אויב איז דא א צורך פארן מענטש, א צורך רפואי אדער א צורך, א שטארקע צורך, איז נישטא די ענין פון צער בעלי חיים, ווייל א מענטש איז זיכער חשוב'ער ווי א חיה. יעצט אויב אזוי קומט אויס, שרייבן זיי אלע אז א מענטש האט מייז אינדערהיים צו ראטן אינדערהיים, עס ווערט מאכט נערוועז, עס איז די גאנצע שטוב ווערט ווערט דאס איז נישט וואס צו רעדן, ס'איז א צורך פאר די מענטש, אונז וויל מען נישט הרג'ענען די מייז, מ'וויל פשוט פטור ווערן די מענטש זאל האבן מנוחה, און ווען די אלע זאכן קומען זיך צוזאם, דעמאלטס איז נישט דא קיין חשש פון הרג'ענען מייזן אדער די אלע אנדערע חיות. יעצט הערן די אלע דריי היתרים אריינגיין אין די מציאות. צו עס איז אזוי, היינט א איד רופט א exterminator, די ערשטע זאך וואס מען טוט איז לאמיר קודם רעדן פון מייז, נאכדעם לאמיר רעדן פון אנדערע מינע pests, אנדערע מינע bugs, קודם מייז. א מענטש רופט מייז, די ערשטע זאך וואס מען טוט איז מען באדעקט אלע לעכער, עס איז נישט קיין שאלה. נאכדעם נאך א זאך, מען דארף לייגן סם. איז אויב מען זאל פארשטיין אז די ענין פון לייגן סם פאר מייז איז א נייע טעכנאלאגיע, ס'איז אלט בערך 150 יאר, מ'וועט אויסשמועסן די היסטאריע, ווייל סם האט א מורא'דיגע פראבלעם, מצד אחד, וויאזוי מאכט מען סם? איר קענט מאכן סם? איך וועל אייך געבן, גייטס אריין אין געשעפט, קויפטס מעהל, וואסער, צוקער, טרייט צו מאכן סם, ווי שאפט מען סם? אה, עס איז זייער פשוט, נעם א שלאנג, ארויסקוועטשן פון די שלאנג סם, פיין, איך טרעף א שלאנג, און קוועטש ארויס די סם, מאך זיכער ווען דו קוועטשסט ארויס סם זאלסטו נישט אליין געביסן ווערן, און נאכן שוין האבן די שלאנג סם ביי דיר אינדערהיים, עס לייגן אויפן floor עסן פאר די מייז, חלילה וחס א קינד עסט עס אויף, סכנת נפשות. אויב וועסט נעמען ביי די פעלדער לייגן סם אז כדי די מייז זאלן נישט קענען אויפעסן די אויפעסן די פעלדער, נאכדעם וועט זיך וועט רעגענען וועט זיך אויסמישן די סם מיט די ווייץ און נאכדעם וועט זיין רחמנא ליצלן א טראגעדיע. נו וויאזוי שפילט מען זיך ארום מיט דעם? איז די מציאות געווען ס'איז נישט געווען געהעריג קיין וועג פון האבן professional סם, סם וואס זאל הרג'נען די מייז נישט די מענטש. ס'איז זייער א שווערע מין סם, ממה נפשך, אדער איז די סם סם המוות, אדער נישט. יעצט, פאר דעם די איינציגסטע עצה געווען איז, מאכן עסן, וואס אינעווענדיג אין די עסן האט מען אריינגעלייגט א שטיקל פלייש, האט מען אריינגעלייגט אינעווענדיג א נאדל, א needle, א שפיציגע אייזן, און זייער אסאך פון די בהמות און חיות עסן נישט, זיי צעקייען נישט די עסן אויף איינמאל, זיי שלינגען אראפ די שטיקל עסן גרויסע שטיקלעך, סאו מ'וועט מאכן אזוי ווי bites, זאלן אראפשלינגען נאדלעך, האט מען געהאט די גמרא דארט מיט נבוכדנצר אזא מעשה, האט מען אראפשלינגען די נאדלעך און אזוי איז פארדייאונג סיסטעם וועלן זיי געהארגעט ווערן, דאס איז געווען די ערשטע פאטענט, וואס דאס איז א תשובת מהרש"ל ים של שלמה, וואס ער רעדט ארום פון די שאלה, ים של שלמה זאגט אז באמת מעג מען הרג'נען די אלע חיות זענען מזיק, מעג מען הרג'נען פריער געשמועסט תרומת הדשן אויב די חיה איז מזיק נישט קיין שום איסור צער בעלי חיים ווייל ס'איז צורך בני אדם, דארף קער נעמען פון זיי. אבער ער איז זייער זיך מתמרמר אויף די נייע פאטענט פון וויאזוי מען הרג'עט חיות אז מען לייגט אריין אינעווענדיגע נאדלעך, איז זיין טענה איז ווייל ווען די בהמה שלינגט אראפ די נאדל, צו נישט די בהמה, די די חיה צו די שלעכטע זאך וואס וויל קער נעמען פון שלינגט אראפ די נאדל, האט ער מורא'דיגע יסורים און. אים באדערט נישט די יסורים. און ער ווערט צעווילדעוועט, פאר א ביז ער שטארבט ווערט ער מורא'דיג צעווילדעוועט, און ס'ווערט מורא'דיג מסוכן, ער דרייט זיך ארום א וואלף אין שטאט, ס'האט ריזיגע יסורים, ער האלט דא און ער קען בייסן רעכטס צו לינקס. איז ווילאנג מ'וועט נישט אויפטרעפן א מין poison וואס ווען יענער, ס'באדערט אים נישט די צער פון דעם חיה, אבער דאס באדערט אים איז אז ווען בשעת ביז ער שטארבט גייט ער האבן מורא'דיגע יסורים, וועט ער בייסן נאך מענטשן. פארדעם האט פארדעם האט ער א שטיקל פראבלעם מיט די מין וועג און טורי זהב איז מעתיק דעם חידוש פון די מהרש"ל אין יורה דעה סימן קט"ז אז מ'זאל נישט אריינלייגן די נאדל אינעווענדיג ווייל ס'קען ווערן א סכנה נאכדעם. למעשה אבער געבט מען א קוק אבער זעהט מען אין אנדערע פוסקים וואס הייבן אן טאנצן פון די מייז זעהן זיי אז ס'איז נישט אזוי פשוט. אנהייבן קודם מ'זאל פארשטיין וואס דא אביסל פארשטיין וואס דא גייט פאר. ס'איז דא א תשובה נאך א תשובת מהרי"ץ, ס'איז דא די חידא פארציילט אז אז די מהרי"ץ איינע פון די תשובות איז דא איז ענדיגט זיך נחסר נחסר התשובה ס'איז ענדיגט זיך סוף איז נישט דא חסר שרייבט די חידא אין שם הגדולים אז ער האט געזען די ארגינעלע כתב יד פון די תשובת מהרי"ץ וואס פעלט די שטיקל און דארט שטייט אזוי די ווערטער חסר כאן אכלו עכברים די עכברים האבן אויפגעגעסן די חלק פון די תשובה, והני עכברי רשעי נינהו, די לשון ירושלמי זאגט אז די עכברים זענען געפערליכע רשעים, דאכלי משופריה דשופריה, פונקט געדארפט אויפעסן פונקט די תשובת מהרי"ץ, ס'ליגן אסאך אנדערע צייטונגען דארטן, פונקט די געמוזט אויפעסן ווייל די מייזן זענען אזעלכע רשעים זיי ווייסן עס אויפצועסן, אויפצועסן די שטיקל. מ'האט זיך מורא'דיג געמוטשעט, דא א תשובת רדב"ז ער שרייבט א פלא פון א מעשה, כ'ווייס נישט וויפיל עס קען זיין אזאנס, ער שרייבט אז עס איז געווען מ'האט געעפנט אן ארון קודש אין ספר תורה, און מ'האט געטראפן אז די ווארט בראשית ברא האבן די מייזן אויפגעגעסן פון די ספר תורה. ס'איז מיר א שטיקל פלא ווייל ווי ער האט געוואוינט אין אין קאהיר איז געווען די ספר תורות ווי ביי די ספרדים אין א צוגעמאכטע באקס און נישט געווען ביי אונז אשכנזים אפענע ארון קודש. האט אויפגעגעסן בראשית און ער איז דן צו מ'זאל לייגן א מטלית איבערשרייבן די יריעה, זאגט ער מוטשעט זיך מיט די מייזן געפערליך. מ'האט געטרייט אלע מיני סגולות ווייל אונז היינט קוקט מען אן מייזן די פראבלעם איז סך הכל אז די אידענע האט מורא גייט ארויף אויפן טיש דאס איז נישט די פראבלעם די פראבלעם איז געווען די אלטע היים ס'האט אלעס אויפגעגעסן א מענטש האט געהאט אביסל ווייץ אלעס אויפגעגעסן אלעס אויפגעגעסן ממש געהאט נישט געקענט וואס צו עסן די לשון זבחי צדק איז דא א תשובה פון די ספרדישע זבחי צדק רב דלאל הסומך שרייבט ער אין יורה דעה סימן א' שרייבט ער אויף מייז אזעלכע רשעים טאר זיך אויף זיי בכלל נישט מרחם זיין יעדע וועג פון extermination וואס מ'קען טרעפן דארף מען מאכן מיט זיי. ווייל חזל זאגן דאך אליין זענען רשעים, וואס זענען זיי רשעים? ווייל ווען זיי טרעפן עסן ברענגען זיי נאך חברים מיטצועסן. פרעגט די וועלט די קשיא, די חסידים די זעלבע זאך, חזל זאגן די חסידים מאכט זיך אנדערע עסן, וואס איז חילוק צווישן די חסידים און די עכבר? די חילוק איז די חסידה ווערט געוואר אז ער באצאלט עפעס פאר free, מ'קען באקומען עפעס א גוטע פראגראם, ס'דא מענטשן וואס הערן עפעס מ'קען עפעס באקומען פאר free ווילן זיי גארנישט אויסזאגן פאר א צווייטן ווייל זיי ווילן אלעס כאפן. נאכדעם מענטשן זעען אז דא עפעס א גוטע promotion עפעס איז פאר free, לאזן זיי נאך מענטשן וויסן, דאס איז א חסידה. נאכן די חברה וואס גנב'נען פון יענעם, ביים גנב'נען פון יענעם נאך מיטנעמען נאך מענטשן, דאס איז דאס דאס איז די עכבר רשעי, דאס איז די חילוק צווישן די חסידה און דעם און דעם עכבר. אבער ס'איז א געפערליכע, א געפערליכע, דא דארף מען דארף מען גיין מיט אים ביזן סוף. יעצט, אבער וויאזוי וואס טוט מען מיט אים? וויאזוי געבן זיך אן עצה געבן? מ'האט פריער געשמועסט סם איז נישט געהעריג געווען, וויאזוי געבן זיך אן עצה געבן? איז די כף החיים שרייבט, פאר נאך א סיבה זאל מען נישט אריינלייגן אינעווענדיג אין די מייז קיין נאדל, ברענגט ער אראפ א תשובה אין שמן שדקן יורה דעה סימן י"ח, שמן שדקן זאגט אזוי, אונז האבן פריער אויסגעשמועסט אז וואס איז די היתר פון הרג'ענען א חיה לצורך בני אדם, די היתר איז ווייל איך מיין נישט קיין אכזריות, איך מיין מיך, אבער כולי עלמא מודה זאגט ער אויב מען הרג'עט א חיה אפילו פאר די מענטש לשם אכזריות איז א איסור. ווען דו נעמסט א חיה און דו הרג'עסט מיט א מין poison וואס ער גייט דורך א גרויסע יסורים ביז ער שטארבט, איז דא א גרויסע אכזריות דערביי, פארדעם לאזט ער נישט מיט א נאדל, נישט וועגן די טעם פון די מהרש"ל וואס וועט בייסן אנדערע מענטשן די וואלף, נאר פשוט ווייל מען האט נישט קיין רעכט צו צו מאכן אכזריות'דיגע מיתה פאר דעם חי, אגב ס'איז א גרויסער חידוש, בערזשאנער רב שרייבט פסק'נט דאס אין דעת תורה אין סימן י"ח, א חידוש פון א זאך, א מענטש האט ביי זיך אינדערהיים אין בעקער א skunk צו ס'איז דא פארשידענע חיות וואס מ'קען אסאך מאל האבן ווי א ראקון, און ס'מאכט ס'שטערט, איז קלאר, א ראקון מעג מען איז א מסוכנ'דיגע חיה און מ'מעג אים כאפן נישט קיין שום שאלה שבעולם, ווייל קודם כל האבן מיר די יעבץ, די יעבץ האלט דאך קלאר אז ער איז נישט קיין בני תרבות, ער איז א מזיק, ער איז א כלב רע, איז קלאר אז מ'מעג אים כאפן. יעצט איינמאל מ'האט דעם זאך אינעווענדיג אין די זאך וואס טוט מען מיט אים ווייטער? איז די מהרש"ם מחדש א חידוש נפלא, אז אויב מ'קען, זאל מען רופן א שוחט מיט א סכין וואס האט נישט קיין פגימה און אים אזוי הרג'נען. א פלא פון א מהרש"ם. ווייל די מהרש"ם טענה'ט אז דאס וואס רבי יהודה איז מחדש אז הרג'נען נישט קיין צער בעלי חיים איז תלוי במחלוקת אחרונים, ער איז נישט קלאר אין דעם פסק. און יעצט ווייסט מען דאך אלע אז סכין פגום מאכט נישט קיין יסורים בשעת'ן שעכטן, זאל מען מהדר זיין מברר צו זיין מיתה קלה פאר'ן בהמה, אזוי ווי שוין געווען א מורא'דיגע מיקל, ס'איז א חידוש, איך האב נאכנישט געהערט פון דעם זאל רופן א שוחט שעכטן א ראקון, אבער די חידוש איז, ווייס נישט צו מ'קען אפילו שעכטן דעם ראקון, ס'איז א שמועס פאר זיך, על כל פנים, ווייס איך, איך מיין אז זיין קאן און זיין ווייש איז ליגן אויף א אנדערע מקום, ס'נישט קיין חילוק. אבער אבער וויאזוי זאל נאר זיין, ער מיינט צו זאגן מ'דארף אויסוועלן די מיתה קלה, ווייל מ'דארף פרובירן צו מאכן ווי ווייניגער צער וואס איז וואס איז מעגליך. יעצט ער האט א מורא'דיגע ראיה, ער האט מיט א מורא'דיגע ראיה, שער שית ברית יעקב א מורא'דיגע ראיה, די גמרא פארציילט אין מסכת ביצה זאגט די גמרא אז ס'איז געווען א רב שמעון תמהון נישט געקומען אין בית מדרש, נו נו אים איז נישט געקומען אין בית מדרש, פארוואס נישט געקומען אין בית מדרש, ס'איז געקומען א בלשית, ס'איז געקומען מיליטער לייט, זיי האבן געוואלט יעדעם אלעס גנב'נען, וואס האט מען געטון, זאגט די פארציילט שמעון התימני, מ'האט געברענגט א עגל, מ'האט עס גע'שחט'ן פאר זיי, זיי האבן עס געגעסן, אסאך מאל א מענטש עסט ווערט עס אביסל, ווערט בארואיגט, און מ'האט זיי. פטרני לשלום האט זיי געשיקט ווייטער. פרעגט די גמרא ווי האט ער עס געמעגט טון, לכאורה מעג מען דאך נישט שעכטן יום טוב פאר א גוי, זאגט די גמרא ניין, אפשר האט א איד מיטגעגעסן, מען האט געשאכטן די בהמה פאר די גוי און א איד האט מיטגעגעסן, זאגט די גמרא ניין, עגל טריפה הוה אמר רב יוסף, ס'איז געווען א עגל טריפה, אויב ס'איז געווען עגל טריפה האט א איד נישט געקענט מיטעסן, איז די שאלה ווי האט מען געקענט לחם ולא לעבדי כוכבים, מיט די גמרא דן באריכות, אבער לאמיר זיך אפשטעלן דא, פרעגט די ברית יעקב אין די תשובות מהרש"ם ברענגט אראפ די תשובה. אויב ס'איז געווען א עגל טרייף וואס מ'דארף שעכטן, ס'איז דאך נאר גוים האבן עס געגעסן. האק מיר אפ די קאפ. אלא מאי זעהט מען אנדערש ווי די נודע ביהודה, אז איין מאל איך דארף אפילו איך דארף הרג'ענען א חיה אפילו לצורך, זאג איך נישט אז מיתה איז נישט קיין צער, און מ'דארף נעמען א שוחט זאל עס שעכטן כשר. למאי נפקא מינה, איך האב אמאל געוואלט דורכטון די ענין פון מיסקאווי קאטשקעס, צו זיי האבן יא מסורה נישט מסורה, פארשטייט זיך מ'עסט עס נישט, אבער איך האב געוואלט אמאל עפענען צונעמען אויף שטיקער, דאס איז געווען מיין שאלה צו מען קען דארף נעמען דווקא א שוחט צו נישט, און דער בערזשאנער רב פסק'נט אויס אין דעם אין דעת תורה אז יעדע מאל א מענטש וויל נעמען א בהמה און ער וויל עס מברר זיין נישט צו עסן, לכתחילה זאל ער ברענגען א שוחט מיט א געהעריגן סכין, ווייל מען דארף אוועקנעמען די מינימאלע יסורים פאר דעם חיה. יעצט איז ארויסגעקומען איינע פון די גרויסע חידושים איז ארויסגעקומען בערך 200 יאר צוריק איז געווען וואס די פוסקים האבן אנצורעכענען פון דעם איז די מייזן קלעבער. ס'האט סם איז נישט געהעריג געווען, ביז ס'איז שפעטער געווארן developed סם, כ'וועל באלד זאגן וועלכע מין סם ס'איז היינט דא, איז געווארן א האלץ, מ'לייגט ארויף glue און די חיה קומט און ס'בלייבט קלעבן, פליגן קלעבערס, שוין. וואס איז די שאלה? כ'וועל זאגן פארן עולם צוויי אינטערעסאנטע שאלות, טשיקאווע מאדנע שאלות, וואס איך מיין אפילו נאכן רעדן פון דעם וועט נאך קיינער נישט האבן געהעריג קיין בירור אויף דעם, אבער קודם אויסלופטערן די זאך. ס'דא פארשידענע פלעצער ביי כלל ישראל וואס האבן א מורא'דיגע קפידה נישט צו לייגן קלעבערס, און די תירוץ איז ווייל זיי האבן א חשש, הערטס א מורא'דיגע חשש, אז אויב ס'וועט זיין למשל שבת און מ'וועט ארויף א מייז וועט ארויפגיין אויפן אויפן טרעפ פרייטאג צונאכטס, ביסט דיך קונה די מייז, ווייל דו האסט יעצט געכאפט די מייז, ס'איז געווארן דיין מייז, ווערט די מייז מזונותיו עליך, אז מזונותיו עליך מעגסטו נישט עסן, וכאלט דאס ווייטער מעג איך נישט עסן ביז ביז מ'געט צו עסן פארן פארן בהמה קודם, צוויי פוסקים דאורייתא. קומט דאך אויס אז אויב האסטו א מייז ביי דיר אין שטוב אויף א קלעבער ביסטו מחיוב צו געבן פאר די מייז צו עסן גאנץ שבת, און דארפסט זיך מטפל זיין מיט אים, אונטערלייגן א קישן, דארפסט מיט אים מטפל זיין. דאס איז נישט קיין פשוטע זאך, ווייל דו קענסט אים נישט לאזן אויף הונגער ווייל ער ווערט דאך דיין מייז, אפילו מיט אים צו לוימען, ער ווערט נישט דיין מייז, אבער איך פאר איך לייג א קלעבער ערב שבת, נעם איך דריי אידן, און איך מאך לכתחילה, איך בין מפקיר לכתחילה, די אלע מייז גייט ארויף, דא האב איך אינזין נישט קונה צו זיין, איך טו די אייז וואס יוסף זאגט לגבי שביתת בהמה אין שבת. העלפט עס נאך אלץ נישט, ווייל אין ערוך השולחן שטייט זייער קלאר אז די סיבה פארוואס בהמות וואס באלאנגט פאר דיר מעג מען געבן צו עסן שבת, און בהמות באלאנגט נישט פאר דיר מעג דארף מען טאר מען נישט געבן עסן שבת, זאגט דער ערוך השולחן זייער קלארע הסבר, ווייל בהמות באלאנגט אויף דיך, נאר דו קענסט געבן עסן, א בהמה וואס ליגט וואס אויפן גאס און נאך מענטשן איז נישט דיין אחריות, אויב די רגע איך האב אפילו א פרעמדע בהמה זאגט דער ערוך השולחן וואס ליגט ביי דיר אינדערהיים, גערעכט ס'איז נישט דיינס, אבער די איינציגסטע די בהמה קען עסן איז נאר דורך דיר, דאס טייטש מזונותיו עליך. גייסט געבן עסן שבת? דארף מען זיך אנהייבן צו געבן עסן פאר די מייז, איז דאך א פלא, קיינער האט נישט געהערט פון אזא מין זאך, און יעדע מאל דו האסט פליגן אויף א פליגן קלעבער קענסטו נישט גיין עסן גארנישט און טרינקען גארנישט נישט קיין קאווע לויט ר' אברהם איז מסופק צו טרינקען מעג מען יא פאר אים צו נישט, אבער לאמיר זאגן מיר גייען לחומרא, זעט זיך קלאר גם גמליך אשכ ס'געווען קודם ס'געווען נאכדעם קאנט, אבער מיר דארפן האסט א פליגן קלעבער דארפסטו גיין צו יעדן פליג געבן עסן צוקער פאר דו עסט, איינער האט אמאל געזען קיינער האט נישט געזען. און שאלה איז פארוואס טאקע נישט? איך מיין איינמאל איך האב אים געפאנגען איז דאך מיין מייז, און אז עס איז מיין מייז דארף איך פון אים קער נעמען, צער בעלי חיים דאורייתא. יעצט אויב מיר לערנען ווי די יעבץ אז די מייזן האבן נישט צער בעלי חיים איז מסודר, אבער אויב לערנט מען נישט ווי די יעבץ, מ'וועט לערנען ווי די מהרי"ט צו האלן אסאך אנדערע גדולי אחרונים האלטן אז אלע חיות האבן דעם ענין פון צער בעלי חיים, וויאזוי געבט מען זיך דעם אן עצה? סא דאס איז איין זאך וואס מיר מוטשענען זיך זייער שטארק ארום מיט דעם. נאך ווי אידן האבן די פראבלעם איז מיט כפרות. קומט א איד קויפט א כפרה, קען קויפן צוויי מיני כפרות, קען קויפן א כפרה וואס מ'שעכט אויפן פלאץ, דאס איז א האלבע צרה, נאכדעם קען מען קויפן א כפרה וואס מ'שיקט צוריק אויף די truck, יעצט קומט עס קומט עס אזוי, דא א איד ער קויפט א כפרה, די כפרה ווערט זיין כפרה, און די כפרה אויפן truck לויט ווי אונז פארשטיין מיר און ווייסן מיר אליין, עסן נישט קיין סעודת שלמה סעודת שלמה בשעתו אויפן וועג צום בית השחיטה בדרך כלל, און דו גייסט אהיים, דו עסט א וועטשערע, מוזט דאך געבן פאר דיין בהמה קודם צו עסן, דו האסט דאך געקויפט א כפרה, נו ווי קענסטו לאזן די כפרה, אויב מען הערט וואס דא גייט פאר, שוין. יעצט יעצט א chicken האט מען שוין נישט תירוץ אין די יעבץ, ווייל א chicken האבן דאך קלאר געפסקנט די יעבץ הייסט בני מלאכה בני תרבות, מענטשן האבן הנאה פון דעם, ס'קומט ארויס א נוצן וואס מענטשן האבן, דא פריקה טעינה. און אויב אזוי אויב ס'דא פריקה טעינה דא צער בעלי חיים, דא צער בעלי חיים קען מען נישט עסן פארדעם, so די עצה איז ווען מ'געט צוריק די chicken דארף מען מפקיר זיין צוריק די chicken פארן בעל הבית, דאס איז די עצה, ווער ווער איז עס מפקיר? דער קינד וואס נעמט איבער די chicken ער איז עס קונה? דאך א קטן, דארף מען אריינשטעלן א גדול ביי די box, איך זאג רבותי איך זאג נאר חששות, איך זאג נישט הלכה, שמועס מיר אויס די חששות, דארף יעצט נעמען א גדול ביי די box זאל איבערנעמען די זאכן און עס קונה זיין, עס דארף זיין א א נישט נישט א יחיד נישט א רבים נאר א סעטמאר געהעריג זאל דער רשות זאל קענען קויפן, וויאזוי מאכט מען עס? קנין חצר, די trailer לייגט מען א פלעסטיק, וויאזוי מאכט מען עס? די אלע זאכן רבותי איז שאלות וואס מען דארף פאר דעם דן זיין, איינמאל ס'איז דא אזא מין זאך פון א קלעבער וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? יעצט איז דא אין קובץ בית הלוי אין חלק ו' פון הגאון רבי בעל שבט הלוי שרייבט ער קלאר אז די פאר די אידן זענען חושש מיט דעם אז אויב זיי ווילן מעגן זיי על פי הלכה געבן עסן פאר די מייז אין שבת. שרייבט נישט אז מען מוז, שרייבט אז מען קען. בפרט אויב די מייז זיצט דארטן א לאנגע צייט, בקיצור מען קען, ס'איז למשל צוויי טעג יום טוב און ס'איז מוקצה, בקיצור דארף מען קער נעמען פון די מייז אינצווישן. אבער די שאלה איז עס טוט זיך מיט די הלכה מיט צער בעלי חיים, וואס איז נאך א שאלה, צער בעלי חיים דאך למעשה יענער איז געפאנגען דאך א מורא'דיגע צער, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? בפרט היינט איז דא א נייע מין וועג וויאזוי מען קען כאפן פליגן, די אינטערעסאנטע וועג, ס'איז דא א light וואס די פליגן ווערן צוגעשלעפט צו די light, אבער די light, די light וואס buzz ט איז הרג'עט זיי, הארנא דרבי יהודה איז נישט קיין פראבלעם יא, אבער ס'דא פארשידענע אנדערע וואס buzz ט נישט, so ס'האט א vacuum, און ווען די פליג קומט נאנט צו די light, די vacuum שלעפט אים אריין, זיי קענען האבן טויזענטער פליגן לעבעדיג אינעווענדיג אין דעם bottle, זיי קענען נישט ארויסגיין, ביז זיי שטארבן פאר הונגער, און טוב מחלה מחלה מחרב מחלה רעב, איז דאך א פסוק, און דו האסט דא צו פליגן, וואס גייט דא פאר? א פראבלעם. יעצט כדי צו פארשטיין צו טאקע אזא פראבלעם, וועל אויסשמועסן נאך א אינטערעסאנטע יסוד, צער בעלי חיים, געבן אביסל קלאר צו פארשטיין צו א בין האט טאקע יסורים, צו א בין מיינט האט יסורים, וויאזוי פילט א בין ווען מען פאקט אים אריין אויף א קלעבער, האט אמאל געטראכט פון דעם? שוין לאמיר זען. איז אזוי, ס'איז דא א ספר שארית יעקב פון הגאון רבי יעקב יום טוב אלגאזי, געווען א גרויסער מקובל אין צפת ירושלים, געווען אין שלאף געווען אין צפת, איינער פון די גרויסע מקובלים, ער שרייבט אין ספר שארית יעקב, ס'איז א דרוש ספר, איך הייב אן הקדמה רבותי, איך גיי זאגן א שטיקל דרוש, נישט א שטיקל הלכה, ווייל אמאל האט מען געפלעגט, דאס איז געווען די מהלך פון דרוש פאר דריי פיר יאר צוריק. פרעגט ער אזא שאלה, שבת הגדול, וויאזוי קען דער אייבערשטער אויסנעמען אידן פאר די צייט, ארבע מאות שנה, וואס קען ער אויסנעמען אידן אין מצרים? ענטפערט ער, אז ער האט געזען אין ספר הדרוש ספר נחלת בנימין, דער נחלת בנימין זאגט אזוי, וויבאלד צער בעלי חיים דאורייתא, קומט דאך אויס אן עשה. וויבאלד דער אייבערשטער האט געזען אז אידן האבן וירא את ענינו ותלחצני, קומט דאך אויס אידן האבן געהאט א עני, אויב אידן האבן געהאט א עני דאך בין איך אין בחינה פון צער בעלי חיים, און ביי צער בעלי חיים מעג מען דאך מבטל זיין, איז דאך אן עשה, און ס'איז א פריקה טעינה איז דאך אן עשה, די עשה פריקה טעינה איז שטערקער פון די עשה פון עני אויס ארבע מאות שנה, א גאנצע דרוש וואס איז געבויט אויף דעם ענין אז דער באשעפער איז מחויב צו האלטן די תורה, דער אייבערשטער שמרתו שמרתו של תורה, און צער בעלי חיים דאורייתא האט גורם געווען אידן זאלן ארויסגיין פון מצרים פאר די צייט, דאס איז די שפיץ פון דעם פון דעם דרוש. שוין. זאגט אויף דעם דער שארית יעקב, דאס ער שרייבט אז ביי אידן איז געווען ענין פון צער בעלי חיים איז נישט אזוי פשוט, דאס איז שמאלץ, וועל איך עס מסביר זיין, איז אזוי, מעשה שהיה כך היה, מיין די בעסטע וועג עס איז שייך, א מעשה וואס אויף דעם האט זיך געטון אויף דעם תשובות אויף תשובות עד היום הזה, און די שאלה איז אזוי. געווען איז א בלאק, א הויכע בימה, א בלאק פון הייזער, וואס אלע הייזער האבן געשערט איין דאך, לאמיר טראכטן מ'האט געבויט הייזער א development א גרויסע ענדע מ', א גרויסע ענדע מ', יעצט אינמיטן איין הויז איז געווען א כהן, און ער געוואוינט דארטן, א אנדערע הויז אין דעם ענדע מ' איז געווען א מת, אריינגעקלאפט צו יענעם אינדערהיים, כ'מיין א מת, לויף ארויס. און ער געווען א גאסט, איז ער ארויסגעלאפן צו די backyard. יעצט מען לויפט ארויס אין די backyard, טייטש די backyard טייטש די חצר ארומגענומען צווישן די אלע ענדע מ', ס'איז נישטא קיין וועג ארויס, דאס איז עס. ס'איז געווען אויף אלע צרות, פרייטאג צונאכטס שבת, שבת ביינאכט, ס'איז געווען חודש שבט בשעה שהקור גדול. און ס'איז געווען אין א מדינה וואס די געזעץ איז דארט געווען אז מ'מעג נישט מאכן קיין שום לוויה ביז זונטאג נאך חצות, ווייל זיי אלע פלעגן דאך גיין דארטן די שמייליגע, מ'האט נישט געלאזט ארויסגיין אויפן גאס נאך חצות, מ'איז שמועס פאר זיך געדריינט שולחן ערוך און סימן קי, על כל פנים, מ'האט נישט ארויסגעלאזט, so מילא קומט אויס דער כהן איז יעצט stuck חודש שבט אינמיטן די נאכט, גאנץ freezing פרעסט און קעלט, אינעווענדיג אין דעם אין דעם backyard. ער קען נישט ארויסגיין צו די front ווייל ער מוז דורכגיין א הויז און די אלע הייזער האבן דאך דעם זעלבן דאך. און וועט זיך אויס נישט קיין עצה מאכן אנדערע אויל, מ'שוין איינגעצן, דאס איז די מעשה. איז ווי קומט עס אריין דא אין די שמועס? יעצט מ'שיקט די שאלה, די גאון בעל שער אפרים האט א תשובה די שאלה זייער אינטערעסאנט, די פנים מאירות, די דבר שמואל, אלע גדולי אחרונים ביי יענע דור רעדן פון דעם. איינער וואס באקומט די שאלה די חוות יאיר, איך וויל מאכן א שטיקל הקדמה פאר איך זאג וואס די חוות יאיר זאגט, ווייל מען זאגט ער שרייבט דאך די פרקי מיו שרייבט דאך יעדע מאל מען זעט א גדול זאגט עפעס דארף מען קענען זיין היסטאריע זיין שורש און שומר פון ווי ער קומט, מען דארף פארשטיין אז זייער אסאך מאל ווען א גדול זאגט עפעס איז עס נישט א פסק הלכה ס'איז ער, ס'איז דאס זיין שורש און שומר פון ווי ער קומט, מאך א שטיקל הקדמה. חוות יאיר איז אוועק געווען זייער יונג, ער האט געהאט מלא מכאובות וצער ויסורים וואס מען קען זיך נישט פארשטעלן, ער האט פארלוירן קינדער, רבנות, ער האט געהאט שונאים, מען האט געקענט רעדן דא א האלבע שעה. מלא צער ויסורים, פארט האט זיך מתגבר געווען האט ארויסגעגעבן א שאנק פון ספרים. יעצט באקאנט די תשובת חז ל דארף איך נישט זאגן וואס דאס איז געווען, אנגעגעבן אלע פוסקים, אבער ער פאר זיך איז געווען א מורא'דיגע מיטגעמאכטער איד, איך מיין ס'איז ממש א פחד. שוין. שרייבט ער אזוי אין סימן קצ א, איך הייב עס אן פון הקדמה זאל פארשטיין, זאגט ער אזוי, לכאורה האב איך א מורא'דיגע היתר פאר דעם איד ארויסצולויפן פון דעם backyard, וואס איז די היתר? היתר אזוי, היינט ווייסט מען דאך צער בעלי חיים דאורייתא, יעצט אויב פאר א בהמה איז דא צער בעלי חיים איז דאך אוודאי דא פאר א מענטש אויך, יעצט אויב אזוי, צער בעלי חיים איז דאך אן עשה. די קינד טומאת כהונה וואס מען רעדט דאס איז דרבנן, ווייל אסאך פוסקים האלטן בזמן הזה נישט כהנים מיוחסים, און מען איז שוין טמא געווארן דורך שיטת הראבד, ער וויל עס מאכן פאר א דרבנן, די גאנ ער וויל מאכן די טומאת כהונה פאר א דרבנן'דיגע שאלה וויאזוי זאל מען לאזן פאר די חוות יאיר, האמער דא א עשה פון א דאורייתא פון צער בעלי חיים, וואס דער איד איז דאך אין א מורא'דיגע צער, ס'איז דאך א מורא'דיגע פראסט, ער שטייט דארט, שטייט ולא לנו דארט אינמיטן אינמיטן די גאס, וועט וועט קומען די עשה פון צער בעלי חיים און דוחה זיין די דרבנן פון טומאת כהונה, לכאורה. קומט דער חוות יאיר און ער זאגט נאפ מען קען נישט זאגן אזוי, און איך וועל זאגן די לשון אינעווענדיג וואס איז פשוט אויס מחכימות, זאגט ער אזוי. דאס וואס די תורה האט מקפיד געווען אויף צער בעלי חיים איז נאר דווקא ביי א בהמה, ווייל א בהמה זאגט ער חסורי דעת ונפש הם לסבול, זאגט ער אזא מורא'דיגע חידוש זאגט ער אזוי, א בהמה האט נישט קיין שכל, א בהמה כאפט א זעץ, טוט וויי, אאו! טוט וויי, האט ער צער. א מענטש האט דער אייבערשטער אריינגעגעבן א כח אז ער האט שכל, און שכל מיינט אז דער מענטש דארף איינזען אז די יסורים וואס ער האט יעצט איז נישט אזוי געפערליך, ס'איז גוט, באשעפער וויל אזוי, כל דבר רחמנא לטב, בקיצור, טוט נישט וויי, ארבעט אויף דיר. פאר א מורא'דיגע ראיה, הערט זיך א פלאות'דיגע זאגט ער אזוי, די גמרא אין מסכת סוכה זאגט די גמרא, א אבל זיצט נישט אין קיין סוכה, א אבל איז מחויב בסוכה, פרעגט די גמרא וואס איז די הוה אמינא, אוודאי מחויב בסוכה, זאגט די גמרא ווייל איך וואלט מיינען א אבל איז דאך א מצטער, א אנגעזעצטער אבל ווי די ראשונים זענען מסביר א אבל וויל זיצן ווען ס'איז טונקל שטיל, וויל נישט זיין א public פלאץ אין א סוכה זיך פרייען מיט די עולם זינגט, די עולם זינגט ווי אך שמח, ער וויל זיין אזוי דאס. זאגט די תורה פארן אבל, האסט נישט קיין היתר, מוזט זיצן אין די סוכה. פארוואס? לכאורה איז דאך א מצטער פטור מן הסוכה. ענטפערט די גמרא, לשון הגמרא איז, הואיל ליה לאתובי דעתיה, ער דארף, ער דארף זיך בארואיגן. די תורה פארלאנגט, בארואיג דיך. האסט געכאפט א זעץ, יא? קום אריין אין סוכה, זיי מקבל באהבה, דער אייבערשטער וויל פון דיר, און האב אן עונג יום טוב. מילא זעט מען דאך פון דעם, זאגט ער, אז די תורה האט פארלאנגט פאר א מענטש ווען ער האט צער, אז זיין שכל זאל ווערן העכער ווי די צער, און ער זאל ער זאל זיכער מאכן ער איז נישט בצער. און אויב ביסטו יא בצער איז סך הכל דיין אייגן שולד אז דו קענסט נישט געהעריג קאנטראלירן דיין צער, אבער די צער פון א מענטש איז controllable, די רגע א מענטש זעט אז ער איז אין א מצב, האט ער א כח אין קאפ, די אייבערשטער האט געגעבן די לשון לשון, איבעי ליה לאתובי דעתיה לקבל מאהבה אשר יראה לו, אויב דער כהן זיצט אין די back און ס'איז קאלט, ער איז נישט קיין בהמה, ער איז א מענטש, דארף טראכטן הער אויס, דאס איז באשערט, דאס וויל איך, דאס האלט דאס גייט זיין. און מ'זעט טאקע אין דעם אברהם ברענגט ער ביי ספר התניא אין הלכות סוכה, אז אויב ס'איז פאר א אבל געשטארבן א אדם החביב לו מאוד, א זייער נאנטע מענטש, דער תניא מחדש אז מ'איז טאקע יא פטור פון מצוות סוכה, ווייל מ'קען נישט פארלאנגען פון א מענטש אזא גבורת הנפש. אבער עפעס גבורת הנפש פארלאנגט מען פון א מענטש אז ער זאל נעמען זיין פראבלעם און פרובירן צו מאכן דערפון גוט, נישט זיצן אין די פראבלעם און קוועטשן, דארף טרעפן א וועג ארויס. איז מחדש די חוות יאיר א חידוש, אז ביי א מענטש זאגט מען קיינמאל נישט קיין צער בעלי חיים, ווייל דו ביסט א מענטש א בר שכל, טרעף א וועג אין קאפ זיך צו בארואיגן ארויסצוקריכן פון די פראבלעם. איי אויב אזוי מוז דער כהן בלייבן אינדרויסן אויפן גאס, איז מחדש די חוות יאיר א נייע חידוש, אז וויבאלד א מענטש האט דאך אפ מענטשליכע געברויכן, און די הלכה איז דאך אז גדולה עשה כבוד הבריות דורך עשה שבתורה, קען דאך נישט בלייבן אויפן גאס, אטאמאטיש פאר דעם, פאר די סיבה קען מען אריין גיין, לויט די סיבה זאגט די פתח תשובה אין שולחן ערוך קען מען פארלאנגען אפילו חודש ניסן אויך, ס'מוז נישט זיין קאלט, נישט די קעלט איז די יסוד, די יסוד איז פשוט כבוד הבריות, אבער אז די חלק אז דו ביסט בצער אינדרויסן און ס'איז קאלט, ארבעט אויף דיר, דאס איז דיין עבודה, אויף דעם ביסטו א מענטש, זאלסט ארבעטן אויף דיר. אזא חוות יאיר קומט אראפ, איך א מורא'דיגע פלא, וואס איז די פלא? ווייל ס'דא א תשובת הרשב"א, און חוות יאיר האט זיכער געקענט די רשב"א, דער רשב"א פרעגט אזא שאלה, עס קומט א איד אסאך מאל זעט ער, איך געב מיט א גוטע משל, אסאך מאל א איד קומט נאך געלט, מ'הייבט אן צו פרעגן וואס דארפסטו האבן געלט, האט ער אנגעזעצט חובות, וואס הייסט אן חובות? געבארגט מיליאנען דאלער, ווער האט דיך געהייסן בארגן? קאפ געפאלן, כ'האב invested, ווער האט דיך געהייסן invest ן? כאפסט נישט דאס איז א נארישקייט? יא, דאס איז דאך אריין אנגעווערטשאפט, זיי געזונט, איך מיין איך, ווי איז דיין שכל געווען? פרעגט דער רשב"א א שאלה, אסאך מאל זעט מען א איד גייט ארויס פון גראסערי און ער מאכט אפ ער איז פויל צו גיין דריי מאל צו די קאר, שלעפט ער אלע ניין boxes אויף איינמאל. איז דער מענטש ווייסט זייער גוט פון די ערשטע רגע אז דער האט זיך אריינגעלייגט אין א פראבלעם, מיטן זעט מען אז ער פאלט אונטער. וואלט מען געקענט זאגן אז דער מענטש איז נישטא קיין שום חיוב פריקה טולינא צו העלפן זאגט דער רשב"א ווייל ער האט זיך אליין ער האט זיך עס אליין גענומען אויף זיך, נאכן פריקה טולינא איז דאך א בהמה האט נישט קיין שכל, פאלט אריין אין מאראסט. שוין, העלפן. אז דו האסט זיך עס אליין געברענגט אויף דיר, רבי איד. פיניש עס, שלעפט צום קאר, מאכסט מיט צוזאמען לויט גמרא. זאגט דער רשב"א ניין, פריקה טעינה גייט אן אפילו ביי א מענטש וואס האט זיך עס אליין געוועלט, ווייל למעשה האמער אונז א חיוב צו העלפן יעדעם. זעט דאך אז דער רשב"א האלט יא אז ס'דא א חיוב פריקה טעינה צער בעלי חיים ביי א מענטש, וויאזוי קען דער רשב"א וויאזוי קען דער חוות יאיר זאגן אז נישט? און בכלל איז דא נאך א קשיא, ס'איז דאך א אפענע פסוק אין תורה לא תונו איש את עמיתו מ'טאר נישט טשעפען איינעם, איז לויטן חוות יאיר פייניג יענעם, איי ער ווערט געטשעפעט? האסט דאך א מח, יא? ארבעט עס אויס. ארבעט אויף דיינע מידות. פרוביר צו זען וויאזוי דו קענסט מאכן דערפון א גוטן זאך. כפרת עוונות, ס'איז באשערט, ארבעט אויף דיך. ווייל דער איד איז דא אין די אייז, זאגט מען אים רבי איד, האסט יסורים ביסט קאלט, ניין ניין ניין, ארבעט אויף דיך, נוץ דיין קאפ. נישט נישט אבער טשעפע יעדעם, זיי מיר ווייז, קענסט טון וואס דו ווילסט, איך פרעג נישט די קשיא. די קשיא פרעגט דער מנחת אלעזר אין די תשובות און די קרן לדוד אין די תשובות, און אלע ענטפערן אנדערע 200 תירוצים, און ביידע תירוצים זענען אמת. אמת, אלעס איז אמת, מיינט ביידע תירוצים זענען זאכן וואס קען ארויסנעמען למעשה פון יעדן טאג טעגליכן לעבן. די תירוץ וואס מנחת אלעזר פרעגט אויף די קשיא, די תירוץ מנחת אלעזר ענטפערט תשובות זאגט ער א פשוטע זאך זאגט ער, טשעפעסט איינעם האסטו מצער געווען א פערזענליכע זאך, דאס פארלאנגט נישט די תורה א מענטש זאל זיך עסן זאל זיך ארבעטן אויף זיך און עסן אויף זיך, וואס תורה פארלאנגט איז ס'קומט צו א מצוה, פאר א משל סוכה, ס'קומט א מצוה סוכה, די תורה פארלאנגט, כ'גיב א גוטע משל מ'זאל פארשטיין, אז ס'זאל קומען א מענטש און זאגן פאר איינעם ס'איז קאלט אינדרויסן, א כהן, freezing קאלט, stuck, קומט א גביר א מיליאנער זאגט אים איך טו א פראבלעם דא ס'איז קאלט, איך בין מסכים מנדב צו זיין די מצוה פון טומאת כהונה פון בלייבן אינדרויסן, וויל איך דיר געבן געלט. א מיליאן דאלער, איך קויף אפ די שכר מצוה פון בלייבן מיט די קעלט איבער נאכט. אה, א מיליאן דאלער איז שוין א אנדערע מעשה, פאר א מיליאן דאלער וועל מען בלייבן מיט די קעלט. 2 מיליאן דאלער נעמט ער מיט זיין חבר, יא. פאר 3 מיליאן דאלער בלייבט ער פאר א וואך. פארוואס? ווייל ער הייבט אן ס'איז טאקע א פראבלעם אבער ס'לוינט זיך ווייל ווייל ער גייט דאך באקומען דא א מיליאן דאלער. א מענטש וואס קוקט אן א מצוה ווי א מיליאן דאלער, איז ווען דער כהן שטייט אינדרויסן און ס'איז freezing קאלט, איז ער דא לדא נקשן, און באטראכט זיך עס הייסט דא א מצוה פון וקדשת זיך א עשה מיט א לא תעשה און הייבט זיך אן איבערצוחזר'ן לשון הרמב"ם ווי הייליג כהנים זענען, האט א פלאם פאר א מצוה, א ברענעקייט פון די מצוה, אויב ס'איז ווערט פאר אים א מיליאן דאלער קען ער טוישן זיין מהלך המחשבה און ער קען האבן א שמחה פון די צער. אבער ס'איז דאך סוכה אויך, עס קומט אן אבל, ער דארף אריינגיין אין סוכה, ער קען נישט אנגעזעצט. ער קומט נישט צו סוכה, די אייבערשטער קומט אראפ פאר יעדן, צו די מניסה, ער ווארעמט זיך אן די חסידישע שייבער, ער ווערט באמת געטוישט. דארט זאגט מען נישט דא קיין צער בעלי חיים, זאגט דער מנחת אלעזר, אבער ווען עס קומט צו טשעפען א מענטש פערזענליך, וואס זאל ער זיך מחזק זיין דארט? א מצוה איז א מענטש מחויב זיך מבטל דעתו זיין כלפי קדוש ברוך הוא און טרעפן א און טרעפן א סיפוק אין א מצוה וואס זאל אים נישט וויי טון, דאס איז די יסוד. איי מצטער פטור מן הסוכה און ס'רעגנט, לכאורה זיץ אין די סוכה און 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 פריי דיך אז ס'רעגנט, איז קודם כל אין הכי נמי אסאך אונזערע רעבעס האבן טאקע אזוי געטון, איז די ערשטע תירוץ. צווייטע תירוץ איז אזוי, דארט איז א אנדערע זאך, ווייל דארט איז די פטור פון די פון די מצטער נישט אין דער מענטש, נאר די עצם סוכה טייטש געווען די דיר, ער גייט אריין אין די לומדות. דאס איז איין מהלך וואס דער מנחת אלעזר פסק'נט א חילוק צווישן די רשב"א און דעם חוות יאיר. נאך א חילוק איז דא וואס די קרן לדוד שרייבט אין תשובות אין סימן י"ח, קרן לדוד רעדט פון א שאלה צו א מענטש מעג אויפוועקן זיין בחור'ל וואס וויל נישט אויפשטיין סוף זמן תפילה. קריאת שמע האט ער שוין געליינט מוז מען זאגן, מ'רעדט פון דאווענען סוף זמן תפילה, וויל אים אויפוועקן ס'איז בין הזמנים, און און די שאלה איז אויפוועקן א מענטש איז דאך צער, איז מצער, און מצער זיין א מענטש איז א דאורייתא, איז צער בעלי חיים דאורייתא, סוף זמן תפילה דרבנן, איז די קרן לדוד דן בתשובות צו מעג אויפוועקן איינעם פאר א פאר די רבנן ווייל וועקסט אויף וועט ער ווערן אויפגערעגט און צער בעלי חיים דאורייתא, און טאמער די חרש וואס האלט אז צער בעלי חיים דאורייתא איז דאך אפילו פאר א מענטש, פריקה טעינה, און אויב אזוי וויאזוי מעג מען אויפוועקן איינעם איז דרבנן, דאס איז די תשובות קרן לדוד. זאגט ער מיטן קרן לדוד, איי וואס וועל איך זאגן דא א דא א חידוש פון חוות יאיר אז ס'איז נישט דא קיין איסור צער בעלי חיים ביי א מענטש, זאגט ער כ'פארשטיי נישט די זאגסט, זאגט ער מעג מען פייניגן איינעם? זאגט ער איך האב קלאר אפגעלערנט, דער מענטש אליין ווען ער איז אין די פראבלעם, ער דארף זיך מחזק זיין, אבער איך מעג אים נישט פייניגן, צוויי אנדערע זאכן זאגט ער. כאטש אזוי, די חוות יאיר רעדט, ס'דא א כהן אינעווענדיג ס'איז קאלט, זאגט די תורה הקדושה דו דארפסט טרעפן פאר דיך א וועג, דו דארפסט דיך מחזק זיין, דארפסט האבן אמונה בטחון, איך קען נישט טשעפען א צווייטן יענער זאל האבן אמונה בטחון, דאס הייסט פון אלעם א מענטש האט א פראבלעם האט נישט קיין געלט, ער מקבל גזר דין באהבה, אבער יענער האט נישט קיין געלט קען ער נישט זאגן זיי מקבל דארף געבן צדקה, דער דרויסענדיגער טאר נישט פייניגן קיינעם, דארף אייביג העלפן, העלפן דארף מען אייביג, דער מענטש אינעווענדיג אין דעם פלאנטער ער דארף ארבעטן אויף זיך, אזוי איז מאכט ער דעם חילוק, מילא זייער קלאר פארענטפערט. דער רשב"א רעדט, איך זע א איד שלעפט זיך מיט א פעקל בין איך מחויב צו העלפן, ווייל צער בעלי חיים דאורייתא. אבער דער איד אליין ווען ער איז אינעווענדיג אין דעם אייז, צו ער איז דארטן ביי די סוכה, ער פאר זיך אליין, וויבאלד פאר זיך אליין דארף ער ארבעטן אויף זיינע מידות, ער זאל יא טרעפן עפעס א סיפוק דערין, יא האבן אמונה אינעם אייבערשטן אז אלעס וואס געשענט איז איז אפגעשריבן פון הימל, און האבן א חיזוק פון דעם. איז למאי נפקא מינה? יעצט א מורא'דיגע חידוש, איז געווען א גדול ס'האט געהייסן סאסאצער עלי, ער האט געשריבן א ספר שעשועי שער הדעה, קודם געווען א קודם געווען פון די גדולי ליטא, נאכדעם איז ער געווארן א חסיד, ער איז געווארן א תלמיד פון צמח צדק, און זיינע תשובות זענען ממש מתוק מדבש, אונז זאגן איבער זיינע תשובות זייער אסאך מאל ביי די שיעורים, ווייל ער איז געווען פון די ערשטע גדולים וואס רעדן פון טעלעפאון, פון trains, ער איז געווען, ער האט איבערגענומען די שטעלע פון רבי שלמה קלוגער אין בראדע, איר קענט זיך פארשטעלן פון וועם מען רעדט, א גאר א גרויסער גדול. שלום אש האט אים זייער שטארק געשטופט איבערצונעמען די די עבודת הקודש. על כל פנים, ער האט אויך געהאט אסאך אסאך צרות און מכאובים אין זיין לעבן, אבער ער שרייבט, ער איז געווארן ער געווארן ער געווארן ער געווארן געווארן א חסיד, סוף יארן איז ער געווארן א חסיד, און זייענדיג א חסיד האט ער געשריבן א חסידישע תשובה וואס איך גלייב נישט א ליטווישע גדול קען שרייבן, איז אזוי, שרייבט ער אזוי. שאלה גייט אין שערי דעת סימן י א, שרייבט ער אזוי, אז א פלא, געווען איז א גרויסער מיליאנער, וואס האט באקומען אין שבת א בריוו וועגן זיין ביזנעס, business related manner רופט מען עס, כ'ווייס נישט וואס אויף א ביזנעס, און עס האט מורא'דיג געברענט וואס שטייט אויף דעם בריוו, ווייל זעט זיך אויס אז יענע בריוו איז געווען תלוי צו ער האט געמאכט געלט צו פארלוירן געלט, עפעס איז געשטאנען דארט, די בריוו איז געווען אבער צוגעגלוט אין א envelope, און די פראבלעם איז עפענען א envelope שבת איז דאך א שאלה, די היתר איז נעמען א גוי, יעצט נעמען א גוי מעג מען דאך נישט אמירה לעכו"ם, אבער געוואלט קומען דער איד מיט א מורא'דיגע חידוש אז ער האט מורא'דיגע צער, ער קען נישט ער קען נישט ער קען נישט אנגיין, און צער איז דאך מותר א א מלאכה מיט א גוי, ממילא פאר דעם ווען ער ברענגען א גוי עפענט די envelope און ליינען די envelope איז נאר הרהור, ס'איז נישט אז מען רעדט מען רעדט דבר דבר, ער קען ליינען וואס דארט שטייט, ער וויסן זיין רואיג, קען עסן רואיג, זיך פארשטעלן א איד זיך פארשטעלן א איד גייט שבת צופרי ארויס אין גאס זעט ער ווי עס קומט א postman, לייגט אריין אין די envelope א צעטל, ער זעט פון די זייט אז אויפן קעפל שטייט דאס קומט פון די IRS, פון די IRS דאס איז פון די desk department, דארט ווי דארט ווי מען פרעגט קשיות וואס קיינער וויל נישט ענטפערן, ער שטערט אין שבת, ער ווייסט וואס גייט פאר, מען האט געהאט א ראטה מיט סך הכל עפעס א קליינע paper פון עפעס, אה נאר דאס, ער האט געמיינט ס'איז א אפילו אפילו מען זאגט אפילו ווי זיי רופן עס נאר אפילו. אפילו audit. ער קען א גאנצן צושטערטן שבת דא, וואס שטייט אויפן צעטל? אפילו audit איין צעטל, וואס ווילן זיי? אזא מין מצב איז דער איד געווען. זיי קומען פרעגן דעם דעם סאסניצער, זיי קומען פרעגן צו ער מעג עפענען דעם בריוו. שרייבט דער סאסניצער א חסידישע תשובה, זאגט ער אים אזוי, די גמרא זאגט, א בהמה דארף האלטן שבת, וויאזוי ווייסט מען עס? למען ינוח. מה בהמה דארף זיין רואיג, אויב די בהמה דארף היטן שבת, ווי מעג די בהמה עסן גראז שבת פון דער ערד? איז דאך תולש, ל"ט מלאכות, ברענגט רבי טוביה מסכת שבת אויף קכ"ב, אז פאר א בהמה איז דאך א צער נישט צו עסן, מילא למען ינוח פאר א בהמה טייטשט אז ער דארף רוען, ס'הייסט נישט דארף רוען, ער דארף האבן א עונג, יעצט אויב פאר א בהמה איז נישט עסן הפך פון עונג, מעג א בהמה עסן פון דער ערד און מעג אראפרייסן גראז? פרעגט די סאסובער א מורא'דיגע קשיא, אויב אזוי וואס זאל מעג נישט יעדער מענטש קאכן שבת אוכל נפש? ווייל די גאנצע טעם פון שבת איז דאך האבן עונג שבת, א איד וויל ער וויל האבן א פרישע טשולענט, ער וויל האבן פרישע אייער מיט זיך, אויב יום טוב פארשטייסטו ער מעג קאכן, ווייל ס'איז א עונג פאר א מענטש אז ער קען קאכן, ס'איז צורת אוכל נפש, פארוואס איז פאר א בהמה מותר אוכל נפש און פאר א מענטש נישט? פשוט'ע קשיא, אלף אלף בית, כ'קען נישט רש"י קשיא, אלף בית. זאג עס אונז אין תשובה אזוי, דער פלא פון א זאך, אגב מ'רעדט פון א מורא'דיגע חידוש, פרי מגדים איז מחדש אין סימן ש"ח אין הלכות מוקצה, אז אפילו אלע פוסקים וואס האלטן אז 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 צער בעלי חיים דרבנן, אזוי קוקט אפשר אויס אז דער רמב"ם האט געהאלטן, אזוי ווי בית יוסף וויל אפשר זאגן, און זענען מודה אז שבת קודש איז צער בעלי חיים דאורייתא לכולי עלמא, ווייל ס'קומט צו די למען ינוח, וואס דאס זעט מען די טעם פון למען ינוח פון שביתת בהמה אין שבת איז וועגן צער בעלי חיים, דאס איז א פלא פון א פרי מגדים. שוין. זאגט אויף דעם די ווערטער דארטן די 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 זאגט די שערי דעה אזוי, פארוואס א בהמה מעג עסן און א מענטש נישט, זאגט ער זאגט ער אזוי, ס'האט פריער געהערט פון חוות יאיר אז א מענטש האט שכל דארף זיך קענען קאנטראלירן, זאגט ער א בהמה, חוץ פון א מענטש און א בהמה איז אין מוסר אדם און א בהמה עיין, א מענטש קען זאגן איך וויל נישט, לבד הנשמה טהורה, א נשמה קען יא זאגן איך וויל נישט, א בהמה קען מען נישט מסביר זיין, זעסט דא א גראז אויף דער ערד? ס'לוינט זיך נישט צו עסן ווייל דו גייסט באקומען שכר. ער האט נישט קיין הבנה, האט נישט קיין עתיד, קיין עבר, ער איז א בהמה. א מענטש האט די אייבערשטער באשאפן מיט א כח אז ער האט אין זיך א נפש, א נשמה, וואס איז העכער פון זיין אינסטינקט, ער דארף קענען טרעפן א וועג וויאזוי זיך ארויסצוקריכן פון דעם זאך. ער דארף זיין א שליט ברוחו, ער דארף זיך קענען שולט זיין. זאגט ער, די סיבה פארוואס א בהמה מעג רייסן גראז איז ווייל א בהמה קען זיך נישט שולט זיין פון וועלן עסן. א מענטש, א איד מיט א נשמה, האט דער אייבערשטער געגעבן א כח אז ס'קומט שבת קודש, די גרעסטע עונג פאר דעם איד איז אז ער צינדט נישט אן די געז רענטש, די גרעסטע עונג פאר דעם איד איז אז ער רייסט נישט קיין גראז, די גרעסטע עונג איז אז ס'קומט א envelope שבת און מען וויל עפענען די envelope, ווייל דא שטייט דאך די IRS גייט געבן א audit, אבער זיין עונג איז נישט קוקן וואס די IRS זאגט, זיין עונג איז אז ס'דא הלכה אין שולחן ערוך סימן ו' ש"ז אז מען עפנט נישט אויף אזא בריוו, און איז יעצט מקיים מצות עשה דאורייתא פון וקראת לשבת עונג, וויאזוי? מיט נישט עפענען דעם בריוו. אה, דו האלטסט נישט פון יענע מדריגה? ארבעט אויף דיך, דאס איז דער חלק פון א מענטש'ס עבודה, א מענטש דארף ארבעטן אויף זיך אנצוקומען צו די מדריגה, דאס איז פשט פון חוות יאיר, אז א מענטש דארף קענען ארבעטן אויף זיך און ארויסקריכן פון די פון די פון די זאך פון וואו ער איז. דער מה שאין כן זאגט ער, רעדן, אסאך מאל זעט מען אין שולחן ערוך מ'האט מתיר געווען פארשידענע זאכן צו רעדן שבת און שוין עונג שבת אפילו על פי הלכה איז נישט אויסגעהאלטן, אבער רעדן קען א מענטש זייער שווער זיך צו קאנטראלירן, האבן בחינוך מען מוז מיקל זיין ווייל ער האט טאקע עונג שבת פון דעם אבער קומט א מעשה'דיגע זעלטענע פארן געפיל איך בעט דיך ס'קען זיין מ'קען טרעפן א היתר פון די עפענען דעם envelope. אבער אויב וויל איך טרעפן א היתר מיינט אז וואס ביסטו? א בהמה, קענסט דיך נעבעך נישט איינהאלטן, ביסט אין א ביסט אין א מקום דו ווילסט עפעס דו קענסט האסט נישט קיין וועג ארויס, אויב ביסטו א מענטש אן ערליכן תורה און טרייע איד דארפסטו קענען זיך מחזק זיין אז די מצוות שמירת שבת זאל זיין אזא מין געשמאק פאר דיר, סאך מער א גרעסערע געשמאק ווי עפענען envelope, פאר דעם קען מען קיינמאל נישט מתיר זיין אוכל נפש שבת, ווייל ס'קומט מיט דעם יסוד אז א מענטש דארף זיך קאנטראלירן, ס'איז א פלא פון א זאך, ווייל די תשובה איז א בחינה פון מח שליט על הלב, ווי שטייט שוין בעל התניא, ס'איז מער א חסידישע תשובה, מ'דארף נישט ארבעטן אויף זיך אז דער מח זאל זיין אין קאנטראל, נישט דער מענטש אליין, דער איך בעט דיך אז זאלסט נישט זיין כבהמה חס ושלום, זאלסט זיין ווי א מענטש וואס זיך קען זיך מתגבר זיין, און דארפסט טרעפן ביי דיר אין קאפ אז דיך מחזק זיין דעם ענין. יעצט, מ'האט פריער אויסגעשמועסט, מ'האט שוין געהאט צוויי חילוקים צווישן א מענטש און די בהמה, שמועס אז א מענטש האט א כח קען גיין קעגן זיין צער, אבער ס'דא נאך א בחינה וואס מ'קען אויך נאך א בחינה פון חוות יאיר נאכן מאכן א סך הכל אויף די אויף די הרג'ען די פון די פון די קלעבערס, דא א תשובת בית אפרים פון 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 באקאנטע בעל בעל מטה אפרים באקאנטע שרייבט שרייבט ער אזוי אז ווען מ'טראגט מ'טראגט טשיקנס שעכטן ביים שוחט זאל מען נישט ווייזן פארן טשיקן ווי די אנדערע טשיקן ווערט געשאכטן, ווייל די טשיקן ווערט דערשראקן און זיין ראיה קען ווערן נצמק, ס'קען ווערן איינגעצוימט, און ס'קען זיין שאלם טרייפות, דאס שרייבט ער. און אסאך פוסקים זענען עס מעתיק להלכה, אסאך האבן קשיות אויף דעם, איינע פון די קשיות וואס איז דא אויף דעם איז, אין ספר העיקרים שטייט, אז די חילוק צווישן א מענטש און א בהמה איז מיט צער, אז א בהמה קען נישט טראכטן וואס וועט זיין שפעטער און וואס וועט זיין פריער, א בהמה האט צער נאר פאר איין סעקונדע, ווייל א בהמה קען נישט חשבונ'ען איך געב פאר א גוטע משל, ממש לאמיר פארשטעלן אז ס'פארט ארויס א קאר, א קאר מיט א קליין געבוירן קינד, מיט א דריי יעריג קינד, מיט א צען יעריג קינד, מיט א אינגערמאן, און נאכדעם איינער עפעס א גרויסער חכם, ער קען אלע עסקי עולם הזה, ער ווייסט אלעס וואס טוט זיך, זיי פארן אינמיטן די נאכט אויף עפעס א road, און אינמיטן פאלט א שניי און די קאר ווערט stuck, קאר ווערט stuck, יעדער איינער אין קאר הייבט אן צו ווערן uncomfortable דא, ס'איז נישט קיין פשוטע מצב, מ'איז געבליבן stuck אינמיטן די שניי. דער וואס ווייסט וואס טוט, דער ווייסט טוט זיך, האט איין רגע צער אביסל, ס'איז קאלט אביסל, עפעס ווערן קוועטש, ווי גייט מען, ווי קומט מען, דער דריי יעריג קינד ווייסט אויך נישט וואס דא גייט פאר, ער איז אומבאטאמט, ער דארף האבן זיין pretzels און זיין עסן. דער וואס איז צען יאר אלט הייבט שוין צו כאפן אז זיין stuck אין שניי איז נישט אזא פשוטע זאך, פון וואס האט ער צער? ער האט נישט צער פון יעצט די מינוט, נאר די נפש ווייסט אז מען איז stuck אין שניי גייט עס געדויערן, ס'איז נישט אזוי פשוט, דער וואס ווייסט אלעס מילי דעלמא ווייסט אוי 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 ער רעכנט שוין גלייך אויס די געז איז low, ס'הייסט שוין האבן steam איז נאך דא בערך פופצן מינוט, די נענסטע gas station איז דריי פערטל שעה, Triple A ארבעט נישט אנדערש א חגא, ער ווערט אויס מענטש, אויס מענטש, יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ווי מער ער ווייסט וואס ער האט זיך דא אריינגעלאזט, אלס גרעסער אויף צרות איז ער, איז די אלע מענטשן צום זעלבע קאר, די חילוק איז נאר וואס ער ווייסט וואס גייט קומען. זאגט די עיקר, די חילוק צווישן א מענטש און א בהמה איז, א בהמה קען קיינמאל נישט האבן קיין פחד אויף א זאך וואס איז עתיד להיות. ווייל ווייל ער האט נישט קיין חשבון וואס וועט זיין. ס'איז די מינוט, די סעקונדע, דאס אז ס'וועט זיין עקזיסטירט נישט. ביי א מענטש, ווי מער קלוגער ער איז, אלס מער האט ער א פחד. רוב מענטשן ליידן אויף anxieties און אלע פחדים. איז עס נישט אויף די עצם מינוט, נאר וואס ס'גייט זיין, וואס גייט זיין מארגן, וואס גייט זיין איבערמארגן, וואס גייט זיין צען מינוט, דאס דאס מאכט א מענטש זייער זייער אנגעצויגן. יעצט פאר דעם, די חידוש וואס שטייט אין בית אפרים אז ווען מען נעמט א עוף און מען ווייזט דעם עוף וויאזוי מען שעכט א צווייטן עוף, גייט יעצט די עוף פארשטיין אז וויבאלד ס'איז דא א line פון פופצן מענטשן און די line ווערט יעצט פערצן, דרייצן, צוועלף, עלף, פארשטייט די עוף אז ער איז next. דאס קען נאר זיין א נפש א נפש וואס האט א שכל וואס פארשטייט דעם ענין אז עס איז דא אן עתיד אז ער מאכט דעם calculation אז אויב נאך יענער קומט יענער אז נישט קען מען דאך נישט וויסן. איינער פארציילט אפילו אז ער האט גענומען געוואלט מאכן דעם טעסט אפילו גענומען א סכין שחיטה און ער געהייסן אפילו די שוורים האט אפילו געלעקט אז זיי האבן נישט דעם אזוי שטייט אין בית אפרים אין די תשובות. אויף דעם איז דא א מורא'דיגע חידוש אין מהרי"ל דיסקין און זעהן מיר אין סליחות זעהן מיר אין ראש השנה איך מיין דאכט זיך די פיפטע ראש השנה שטייט דארטן אז אברהם אבינו האט באהאלטן דעם סכין פאר יצחק, נאר שטייט אז ס'איז נאר געווען, נאר געוועזן אש ועצים, ויעשה לו, ווי די מכלת, מכלת האט ער באהאלטן, זאגט דער מהרי"ל דיסקין אויפן פלאץ, ווייל ער האט נישט געוואלט ווייזן די סכין פאר יצחק, ווייל דאס האט נאך תשובת בית אפרים, אז מען קען ווערן דערשראקן פון דעם, זאגט ער פאר א מענטש איז זיכער אזוי, פשט איז אזוי, אפילו מ'וועט מחולק זיין מיט א בהמה אויפן בית אפרים, א מענטש האט יא די כח אז זיין צער איז טויזנט מאל ערגער ווי א בהמה, וויבאלד ער פילט וואס ס'גייט זיין, ס'איז א מין פחד. יעצט פאר דעם איז דא א חידוש פון חידושי אנשי שם, ער איז מחדש א חידוש אפילו עס איז קעגן די שכל לכאורה מ'האט אנגעהויבן דעם, ער איז מחדש אז א בהמה איז א גרעסערע יסורים צו ווערן געהארגעט ווי האבן ווי הונגער, איי פאר א מענטש ווייסט דאך פארקערט א פסוק אין איכה, און לכאורה די יסוד ווי מ'האט פריער געשמועסט ווייל די פלען פון רעב איז מ'בלייבט סטעפ מענטש ווערט stuck אין א קאר וואס וועט זיין תכלית די עסט אים אויף, א חיה האט נישט קיין מינוט פון שכל וואס איז געווען פריער ס'איז געווען נאכדעם ס'איז יעדע רגע כשלעצמו פאר זיך אליין ס'האט נישט קיין שייכות פריער נאכדעם, פאר דעם איז עס אנדערש. למעשה מיט צוזאמנעמען די גאנצע יסוד און מאכן א סך הכל איז קלאר אז א מענטש טאר מען נישט מצער זיין, און א מענטש האט הרגשים, אויפן אנדערע זייט פארלאנגט די תורה הקדושה פון א מענטש זיך מתגבר צו זיין, אמונה בטחון, תורה פארלאנגט פון איד זיך מתגבר צו זיין טרעפן דבר טוב אין יעדע זאך, בפרט ס'איז א מצוה, דארף זיך פרייען מיט א מצוה אפילו ס'קומט אן שווער, און דאס זאל זיין די עונג אז ער האט די אייבערשטער געהאלפן אז ער קען אוועקנעמען אלע זיינע שוועריקייטן און יא הנאה האבן פון א מצוה, דאס איז דאך א מורא'דיגע גרויסע מדריגה וואס א יעדער מענטש איז מחיוב, והראיה מ'האט פריער געשמועסט למען ינוח, איז דאך נישטא קיין היתר ביי א מענטש, א מענטש זאל זיך פרייען מיט קדושת שבת יעדע רגע, אבער ס'קומט צו א בהמה, האבן מיר געשמועסט יא די צער בעלי חיים וויבאלד א בהמה קען נישט פארשטיין און מען קען אים נישט מסביר זיין, יעצט וועלכע יעצט וועלכע בהמה האט צער בעלי חיים וועלכע נישט, מאכן א סך הכל איז אזוי, הרג'נען די אלע שקצים ורמשים אויפן פלאץ, plain הרג'נען, על פי הלכה איז זיכער מותר, נאר פארט אבער האט מען פריער אויסגעשמועסט פון די ארי הקדוש, די זעלבע זאך שטייט אויך אין שעשיות תורה לשמה, אז אסאך ערליכע אידן האבן נישט געוואלט הרג'נען בידיים קיין חיות, וואס זאל געבן צו אן ענין התיקון פריער געשמועסט אין ארי הקדוש, ורחם ועל כל מעשיו. אבער איך פארגעס איין זאך וואס איך האב פארגעסן צו זאגן, מ'האט גערעדט אז מענטשן האבן נישט קיין צער בעלי חיים זיי דארפן ארויסקריכן זייער פראבלעם, איז דא א מורא'דיגע שיינע חידוש אין פלא יועץ, פלא יועץ איז מחדש א הלכה'דיגע חידוש, אז אויף קליינע קינדער, אסאך מאל דא מענטשן וואס לאזן וויינען קליינע קינדער, יעצט קליינע קינדער לאזן וויינען אינדערהיים איז דא אפאר סיבות, איין סיבה איז ווייל מ'קערט נישט, דאס איז א געפערליכע זאך, שטייט אין און ר' פנחס קאריצער שרייבט אין ר' פנחס אין שער תורת אדם אז אסאך מאל באקומט א מענטש עניות ווייל ער לאזט קינדער וויינען אינדערהיים, והטעם זאגט ער פארוואס מען באקומט עניות אז מען לאזט קינדער וויינען ווייס איך, ער זאגט נישט וואס די טעם איז, אז לאזן סתם קינדער וויינען איז א זאך פון עניות, זאגט די פלא יועץ איז אויב מ'לאזט די קינד וויינען לצורך, אסאך מאל א קינד מען דארף אים צוגעוויינען צו פארשטיין אויף יעדע צען מינוט, און מ'וועט אים לאזן ארויס פון יעדע מינוט פון די וויגעלע, איך פשוט בין מחנך, איך מיין זיין טובה. זאגט דער פלא יועץ, אויב מ'לאזט אסאך מאל קינדער וויינען סתם פאר neglect, ווייל מען קערט נישט, מען דארף טון אנדערע זאכן, מ'איז פארנומען, זאל ער וויינען, א געשעפט האב איך. זאגט דער פלא יועץ, איז כולי עלמא מודה אז מ'איז עובר צער בעלי חיים דאורייתא. ווייל די גאנצע היתר וואס מ'זאגט נישט ביי מענטש צער בעלי חיים, איז זאגט דער חוות יאיר דאך מחדש, ווייל דער מענטש האט א בר שכל, ער דארף וויסן אז ס'איז פאר אים טוב, וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, ער דארף ארויסקריכן פון די פראבלעם, א קינד קען מען עס נישט פארלאנגען, ווייל א קינד האט נישט קיין שכל. אויטאמאטיש האט נישט קיין שכל, עס טוט אים וויי, יעדע וויי אין א בריאה איז א איסור, חוץ אויב ער קען ארויסקריכן פון דעם, און א קינד קען דאך נישט ארויסקריכן, אבער נאך א יסוד אויף פיגער שיסן קערל לדוד, אפילו א מענטש זאל קענען ארויסקריכן טאר איך אים נישט אריינלייגן אין דעם מצב, פשט איז אז אויב ער איז שוין אין דעם מצב דארף ער ארויסקריכן, איך מיין רצונו של מיתה גייט דאך אן, מילא איז אמאל נישט קיין פראבלעם, זאגט ער לאזן קינדער וויינען סתם אזוי איז זיכער א שאלה פון צער בעלי חיים, איז א חידוש אין די פלא יועץ אויף די נושא. און ס'קומט אבער צו, ס'קומט אבער צו הרג'נען פליגן די אלע bugs, איז נישט וואס צו רעדן אז ס'איז א תורה לשמה, די ארי הקדוש אז געווען ערליכע אידן האבן נישט געוואלט קיינמאל הרג'נען קיין חיה בידיים, ווייל זיי האבן נישט געוואלט אריינברענגען זיך די מידת אכזריות, פרי אויסשמועס פון רבי דאך א מורא'דיגע חידוש, גמרא פארציילט דאך אז רבי איז געקומען א אייגל און די אייגל האט געוויינט צו אים, האט רבי געזאגט, זיל לקח כי לקח נצרת, פרעגן דאך אלע די קשיא, ער איז דאך רבי איז דאך גערעכט, וואס אויספעלט אזא מין זאך אז רבי זאל באקומען אזא עונש, ער האט געדארפט געהאט יסורים פאר יארן לאנג, וואס איז פשט פון דעם? איז דא כמה וכמה תירוצים, מ'פלעגט שמועסן די יעבץ האט פשוט'ן תירוץ אז ס'איז געווען עפעס א הויכע נשמה, עפעס א גלגול וואס מ'פארשטייט נישט, עפעס א העכערע זאך, אנדערע זאגן א אנדערע תירוץ א פלא פון א תירוץ, פריער געשמועסט אז א בהמה האט נישט קיין ידיעה וואס וועט זיין, א בהמה איז נאר אויף מינוט, די רגע טוט אים טוט אים וויי. דא האבן מיר א מורא'דיגע חידוש, קומט א אייגל און ער וויינט אז וואס? אז מ'גייט אים שעכטן. א בהמה קען נישט האבן אזא מין הגיון, ווייל מ'גייט איז דאך א זאך וואס נאר א מענטש וואס פארשטייט די רוסית קען פארשטיין. א בהמה קען קומען וויינען מ'שלאגט מיך יעצט, אבער אז מ'גייט שעכטן? ווייל קומט דאך אויס דא געווען עפעס א הויכע נשמה, וואס די נשמה האט יא פארשטאנען עפעס א נפש המגולגלת, דאס איז געווען די עונש, כמה וכמה מהלכים, תורת חיים טענה'ט די בהמה האט נישט געוויינט, זאגט תורת חיים ס'האט אויסגעזעהן ווי ס'וויינט, כמה וכמה מהלכים אין די כמה וכמה מהלכים אין די גמרא, אבער דאס איז אמאל זיכער על פי חסידות איז זיכער געווען א ענין אז מ'האט נישט געוואלט הרג'נען בידיים, נאר וואס דען מיט א גרמא, מ'הרג'נט א גרמא מיינט מען שפרייט א spray אזא מין זאך, ענין פון געבן סם, פריער געשמועסט זייער אסאך פוסקים האלטן אז סם איז על פי הלכה בכלל נישט קיין איסור פון צער בעלי חיים, די זעלבע מיט ביהודה די פסק'נט שולחן ערוך אויכעט און פתחי תשובה. אז ס'נישטא קיין איסור פון געבן סם, אפילו די אלע זענען מחולק, זיי האלטן אויך כפנים ווי די יעבץ, אז אויב די חיה האט נישט קיין בני תרבות האט מען נישט קיין שאלה מיט די חיה, איז נישט קיין פראבלעם. לאזן קלעבן, האבן יסורים הענגעדיגערהייט, דאס איז שוין געווען, די מהרש"ם האט שוין יא געוואלט דן זיין אז ס'איז א פראבלעם לאזן לעבעדיגע חברה קלעבן, צו מ'דארף געבן פאר זיי צו עסן מזונות ולחם, דאס האט מען נישט אזוי געזען. ס'איז מחיוב נאכצולויפן חיות, איין חיה לויפט נאך א צווייטע, מ'פריער אויסגעשמועסט, האט מען געטראפן כמה וכמה פוסקים וואס האלטן אז ס'איז אן ענין, אבער דאס האט מען נישט געזען ביי אונז דער רבי זאל נאכלויפן פליגן און בינען. און די תירוץ לכאורה איז פשוט, אדער האבן זיי אנגענומען די יעבץ, ס'איז איין מהלך, אז זיי האבן אנגענומען די יעבץ, אדער האבן זיי נישט אנגענומען דעם סברה פון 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 צורת תשובה אז יעדע מאל עס גייט מיט א טבע הייסט אויך אן אכזריות, ס'איז א גרויסע חידוש גראדע, ס'איז א גרויסע חידוש דעם ענין, און אבער דאס איז אמאל זיכער רבותי, מיט פיל, היינט כהיום יום איז א גרויסע חידוש מיט די מיט די סמים, ס'איז א גרויסע חידוש, היינט די סמים מאכן שוין נישט די פראבלעם וואס שטייט אין מהרש"ל אז די בהמה ווערט צעווילדעוועט פארדעם, מ'האט דאך מיט דעם מורא, ס'איז designed געווארן. איינע פון די שטערקסטע סם וואס מען געבט היינט פאר פאר די אלע מיני חיות איז מעדיצינען, מען געבט זיי medicine, למשל א מעדיצין, איין מעדיצין וואס אסאך עלטערע אידן נעמען וואס מאכט די בלוט מער לויז, יעצט ווען א מענטש נעמט עס, איז עס א low dose פון די medication, געשענט נישט גארנישט. אבער ווען א חיה נעמט עס, וויבאלד medication גייט דאך לויט די size פון די מענטש, א קליינע מענטש נעמט ווייניגער medication ווי א גרויסע מענטש, ווענדט זיך וועלכע מינע medications, ווייל אז מ'נעמט ווייניגער שאדט עס נישט, זייער אסאך medication זאכן וואס מ'געט אויף medication אטאמאטיש איז עס נישט קיין סם ווי עס איז געווען אמאל, פארט אבער מוטשעט מען זיך מורא'דיג מורא'דיג שטארק ארום, כ'פלעג געהאט די כבוד צו רעדן צו ר' נפתלי הערש פריער וועגן די נושא, ווי די עיקר ווי מ'מוטשעט זיך עכט באמת ארום היינט איז איבער דעם ענין פון בדיקת תולעים, אויסשמועסן ווי ס'קומט אריין בדיקת תולעים, ווייל די ענין פון הרג'נען bugs, extermination מיט סמים, איז א זאך וואס איז נישט אזוי ס'איז נישט אזוי אלט, אינגאנצן אלט 150 יאר בערך, ווי די מהרש"ם שרייבט שוין אין די תשובות, און אטאמאטיש ווען מען קומט צו הרג'נען bugs פון פעלדער איז דאס זייער א גרויסע פראבלעם ווייל מען קען נישט לייגן סם מוות אויף אלע plants ווייל נאכדעם וועט דער עולם קראנק ווערן. דארף מען מאכן פארשידענע סמים וואס רעדט צו פארשידענע מינע bugs וואס דאס איז די פראבלעם. איז די אייבערשטער באשאפן די בריאה, מ'האט פריער אויסגעשמועסט אז דא א בריאה וואס איינס גייט אונטער די צווייטע, די לייב עסט אויף די חיה, עס פארט א באן ביז אונטן פון אויבן ביז אונטן, דא א סיסטעם ווי די וועלט ארבעט. אויב גייט מען און מען שלעפט א שלעפ ארויס פון די גאנצע פון אלע חיות שלעפט מען ארויס איין ספעציפישע מין חיה, איז נישט דא ווער זאל אויפעסן די קלענערע חיות פון אים, ווייל ס'איז צופארן די, אטאמאטיש קומען אנדערע מיני תולעים, ווייל ווען מ'נעמט אוועק איין מין ווערעם, א מורא'דיגע אויפטו מ'האט אוועקגענומען, but יעצט די קלענערע ווערעם פון אים זענען יעצט פרה ורבה, בדרך כלל זענען דא זייער ווייניג, ווייל די ווערעם זענען גרעסער זיי עסן זיי אויף, מ'שלעפט זיי ארויס, און עס פארט די כל החבילה, דארף מען יעצט שפריצן א צווייטע spray וואס זאל הרג'ענען די צווייטע, קומט קומט די פערדע, זיי מוטשען זיך מורא'דיג ארום מיט דעם, אמאל פלעגט מען קענען שפריצן זייער שטארקע סמים, היינט די עולם וויל ווערן מער געזונט, איז זייער אסאך פון די זאכן לאזט מען שוין נישט שפריצן היינט, אטאמאטיש איז דא אסאך מער תולעים שאלות און זאכן האבן זיך געטוישט מער ווי ס'איז נישט געווען אמאל, אבער ביז עד היום הזה איז דא אסאך מ'מישט זיך זייער ארום מיט דעם חלק טרעפן דעם ריכטיגן סם וויאזוי עס זאל נאר זיין, האט מען פריער געשמועסט אז על פי הלכה אויב דער זאך איז א מאכט שרעקט אדער וואס איז נישט קיין שום שאלה, נאר פייניגן אויף א טרעפ, דאס האבן מיר געשמועסט איז אויך א זאך וואס מען דן, תלוי ס'איז תלוי איז דא א ענין פון צער, תלוי מחלוקת אין די יעבץ אנדערע פוסקים האבן געהאלטן זאכן פון צער, אבער דאס האבן מיר זיכער דאס אלעס מיט חיות. ווען עס קומט צו א מענטש, א חידוש נפלא האבן געשמועסט פון די רשב"א, אז אפילו א מענטש האט זיך אליין אנגעווערטשעט א פראבלעם, בידיים האט ער גענומען אויף זיך טון א נארישקייט, בידיים! און נאך אלץ דא די מצוה פון פריקה טעינה, מען דארף דעם מענטש ארויסשלעפן פון זיין פון זיין פון זיין פלאנטער, אבער דער מענטש אליין כשלעצמו, האבן מיר א חידוש פון חוות יאיר, חידוש פון קרן לדוד, פון מנחת אלעזר, ווען מענטש איז אין א פראבלעם דארף ער אננעמען די זאך באהבה, ספעציעל אז ס'איז א מצוה, און ער דארף קענען ארויסנעמען דערפון די מאקסימום וואס איז שייך, צו פארשטיין וואס איז די רצון השם, און פרובירן אז דער צער זאל זיין פאר אים אן עונג.